Sy'n ffoi o dde, ni draw i'r pwynt sylwebu. Fan hyn, 2 gêm ddi-sgor sydd wedi bod yn y gyngor yma, tymor yma, a newyddion da i chi yw mae fi oedd yn sylwebu ar rheini, dim Nick Parry, achos mae Nick Parry nôl pnaw yma wrth ochr Malcolm Allen. Diolch Dylan, waith iddi a glawio goliau ddim wedi glawio popeth arall yma. Fyddech chi'n meddwl bod y prif weinidog yng Nghymru ar bod mawr yn siarad efo'i gilydd. Dim ond y gwirion a'r rhai sydd yn gweithio, fydde'n meiddio dod allan yn y tywydd ofnadwy, a mae yna 3 newid yn y naill dîm a'r llall. Ebi mewn am Draper yn hym y Seintiau, Sislevich mewn am Mullen, a'r newid mawr yn hym yr ymwelwyr. Mae Mark Jones yn gwneud i ymddangosiad cyntaf. Ia'r Seintiau Newydd, na ni weld Harrington yn eistedd yn rhyddhau Ben Clark a Leo Smith i just mynegu i ddawn prawn ma. A wedyn Sislevich yr oples nhw fydd yn lledu'r chwarae lawr yr esgyll a Ebi fodd y chwilio am y gols tu ôl i'r amddiffyn. Hwlffordd, sut maen nhw wedi stopio Seintiau Newydd, ond mae'n rhaid i edrych ar Scotcher, mae o'n bwysig heddiw, mae rhaid iddo bo farcio yn ganol y cae Leo Smith, mae rhaid fod godio i fyny Leo Smith sy'n neud pethau ddigwydd, wedyn cael y bel allan pan maen nhw'n cael ei chadwy. Mark Jones, mor bwysig, yn dal y bel i fyny. 31 o goliau tymor dwythan efo fo yn Llansawl, a ti'n edrych ar faint oed ydi o? 31 oed, faint oed i Greg Draper, 31 oed. Felly, blaenwr sydd wedi profi pwynt ar y lefel yma, fydd hi'n ddifyr gweld sy'n mynd o'n neud. Dyn yma, blynyddoedd yn ôl, mi gath o knock yn Llandudno, neb meddwl sy'n dod yn ôl i ora, ond mae yn ôl i ora tymor un. 3 gol, 5 mae wedi greu yn barod. Cheryl Foster sy'n dyfarnu 63 o gapiau a 9 gol fel chwaraewraig dros Gymru hefyd. Yr unig gêm yn uwch gyngrau'r Cymru y penwythnos yma. 2 dîm sy'n ymladd yn erbyn y pandemig. Dyn Ebi. A dwi'n siŵr bod Greg Draper yn meddwl weithiau, beth sy'n rhaid i fi wneud i gael dechrau gêm, ond mae di hen arfer. Ac byddech chi ddim yn deud bod y Seintiau wedi dewis tîm gwanach i chwarae yn erbyn y Hwlffordd, dim o gwbl. Beth sy'n ddiddorol ydy, a mi gawn ni olwg yn ystod y hanner cyntaf ar ei mainc nhw, gymaint â 4 a chwaraewyr 19 oed ar y fainc i'r Seintiau. Dyna'r cyfle, falle, os fydd pethau mynd yn ôl y cynllun, mi fydd pethau yn rhoi cyfle iddyn nhw. Bwting, gyda llaw i weld y chwarae yng nghanol cae wrth ymyl yr hanner cylch na, a'r ber allan ar Robles. Ydy maen nhw'n chwarae bod 4 yn y cefn, Maris ar y chwith, wedyn ti'n gweld Astles wrth ymwyl Hudson yn ôl, a Harrington ar y dde yn yr amddiffyn. Felly mae Bwting yn just mynd i wneud yr swydd yn eistedd o fan amddiffyn. Oedd hwnna'n rhan-gipiad allweddol bwysig fan'na'n doedd gan gapten yr ymwelwyr Pemberton. Neu oedd yna berig fan'na, a bydde Sislevich wedi bod fewn yn syth. Y tîmau sy'n â chwaraewyr proffesiynol a digon ohonyn nhw yn ei prif. Dyna'r tîmau sy'n cael chwarae ar weitha'r clo bach yma yng Nghymru. Mae yna drafod wedi bod ynglyn â priodoldeb hynny. Mi allai'r Barry fod wedi ymuno, ond maen nhw wedi penderfynu na. Di ond yn weddus chwarae pan mae pawb yn cael chwarae. Dyna'i barn nhw. Leo Smith. Heibioedd un, chydig bach rhy hawdd, rhaid i Scotcher fod yn gryfach na hynny. A mae Harrington, disgwyl i bydd o'n bwydo yng nghanol y cae na. Ond cyfle wrth ymosodiad. Ac ar hyn, ar y gŵr yma, Mark Jones, mae Hwlffordd yn mynd i'n ei bynnu. Smith eto, Smith, na chi bel hyfryd a Sislevich, a mae gynno fo'r gallu i reoli ac i ergydio. Falle dylai di mynd mewn i'r canol, ond yna chi arwydd cynnar o'r bygythiad amlwg. Ie, so oedd yn mynd am hwnna, dyla well, ydy mynd am ar y cyffyrddiad cyntaf yma, a mae o'n cymryd y cyffyrddiad, gyda igon o amser, does? Wedyn, rwan ta, just rhyw dwyllo i mynd am yn ergyd, ti fewn iddo fo eto, a wedyn mynd am y gornel bella, mae'n just agor y gol i chdi. Fel y soniodd Dylan, mi yda ni yma dros y ffin ar gyfer y gêm, ac oedd i ddiddorol sylwi ar y gwahaniaeth mewn trafnidiaeth. Yr A55 yn wag, unwaith i ni gamu mewn i gyfeiriad Lloegr, ffordd yn hynod syndod o brysur mewn cymhariaeth. Ond y safbwynt y gêm,
Da ni'n dilyn rheolau Cymru, achos mae'r gêm o dan aden gwarchodol Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Mae hynny'n bwysig i nodi ac yn unol ar arfer. Mi da ni'n cael ymprofi am paratoi. Mae'r rhai dweud yn fanwl iawn iawn cyn bod ni'n cael mynediad i'r ceie yma. Astles di'r cawr. Unwaith eto at Sislevic. Ac Astles yn cael ei ebdod mewn i'r tîm o'r wythnos yma. Clark, ifanc at Leo Smith dylanwadol. Robles yn cynnig i hun. A ma Smith di mwynhau hun ers cyrraedd yma dydy Sislevic. Robles eto. Ac at Boateng. Bwysig fod Hwlffordd yn ennill y bêl honna ar y munud cwrdd cosbi hun a maen nhw yn gwneud, ond sbylwch. Mae llinell y Seintiau di gwasgu. Ie, 3-4 munud bach anodd i Hwlffordd arwydd ar hyn sydd ddod, Malks. Maen nhw jyst yn cael ei gwrthio nôl gymaint sydd i ac dwi'n meddwl maen nhw, eu tactica nhw a'i plan nhw ydy po nhw yn amddiffyn yn dim. Dyn nhw ddim isio, Wayne Johnson, jyst dweud, dwi'n poeni digon gymaint am cael ei gwrthio nôl. Dwi'n isio gadael y bwlch na tu ôl yn y cyflymdra sy'n gan y Seintiau Newydd yn ei tîm. Ac yn y diwedd, mae coes hir Hudson yn gwneud y cysylltiad oedd o'n ymbalfalu amdani hi, a mae'r bêl gan Clark. A mae hwnna Cheryl Foster yn penderfynu. Mae rai bod y pêl-droed, y merched ma'n bêl-droed cydnerth, achos oedd Cheryl Foster yn gweld dim byd o'i le a tackle scotcher. Ti'n edrych lle mae'r bêl yn mynd. Edrych lle mae'r bêl yn mynd. Byddai'n gwneud y dacl, mae'n curo'r bêl. Mae'n mynd trwy'r dyn o'r ochr fysa chdi'n cael trosedd fel arfer, ond mae Cheryl yn gweld bod o'n curo'r bêl. Ie, i fod yn deg a hi, oedd y penderfyniad yn un cwbl gywir, achos pa mae'r dacl yn dod o'r ochr, dyna ydy'r llinell fesur yn aml, ac mae'n gicrir, ond dydy ddim wastad. Na, ti'n gael rhaid y fanwyr yn rhoi y drosedd yma na. Wedyn mae'n dacl llawn, dydy lle mae o'n iam yn digymryd y bêl, ond mae'n cymryd y dyn hefyd. Cnam da Paul Harrison. I gyffyrddiad cyntaf mae gan Hudson. Ti'n gwybod beth sy'n mynd i fod mor bwysig i Hwlffordd ydy. Mae'n eitha hapus i ildio'r meddiant ac addynion toli'r bêl, ond rhaid nhw fod yn disgobliedig a trefnus. Mae rhaid nhw siarad efo'i gilydd trwy'r gêm. Mae Seintiau Newydd mynd i flino nhw, mynd i drio. Felly mae eisiau gweithio'n galad, ond gweithio'n glefar gan Hwlffordd. Wel, os di Wayne Jones yn un peth, mae o'n drefnus, mae Robles di newid asgell, mae hynny'n di ychwanegu at y problemau i Hwlffordd, hynny mae rhaid iddyn nhw ddal i feddwl. Ac os dyn nhw'n gwarchod yr un peth bob tro, mae siap y Seintiau mae'n newid mor aml. Mae'n digon hapus i newid safle, dydy, sori ni. Oedd Hwlffordd di ennill y bêl yn ôl. Ac maen nhw digon hapus dyna bedio y Seintiau Newydd i newid safle o'i gilydd. Maen nhw'n gyffyrddus efo'i techneg. Shepherd dderbyniodd y bêl gan Lewis, ac dyna'r math o beth fydd Hwlffordd yn gobeithio amdano fo. Ennill y bêl yn ei treian ei hunain, a wedyn y pasio sydyn drwy ganol cae. Ie. Ie, mae'n eisiau chwaraewyr yn ganol y cae na sy'n mynd i'r rhedag efo'r bêl. Dyna sy'n bwysig i Hwlffordd pan maen nhw'n ennill heddiw, cario un o ganol cae i redag efo'i wedyn gan ei symud y tîm i fyny. Saith munud o Seintiau Jones yn gwylio'r gêm efo ni, ac 7 munud falle nôl y disgwyl. Ie, fydd yr Hwlffordd yn ddigon bodlon yn bydden. Tro cyntaf ddyn nhw fel mewn safle ymosodol rwan. Mae siap nhw'n dda. Yr un peth dwi'n sylwi, mae Danny Williams oedden ni'n sôn amdano fo cyn y gêm. Ddim fel ymosodwr mae wedi bod yn dechrau ar yr ochr dde, a mae yna gymaint ofyn arno fo i wneud gwaith amddiffynol. Oherwydd, os di o ddim yn dod yn ôl, bydd Mariot yn gwneud rhediadau ar yr ochr chwith tra mae amddiffyn yr Hwlffordd yn cael ei gwasgu ar un ochr. Felly mae yna fwy i hwn heddiw yma beth bynnag na jyst sgorio goliau. Ie, ac i damlinellu'r pwynt, dwi'n credu bod ni wedi enwi Mariot eto. Cyn gadael, o'n i'n mynd i ddeud y llun, mae'r lliwiau tu ôl i gôl Paul Harrison. Wel, maen nhw yn odidog. Mae yna fyd positif o'n cwmpas i gyfeillion. Shepherd, gweld mwy a mwy o'r bêl at Watts.
Bale bach sydyn dda i mewn i, a Jones yn ei chydnabod i, y bawd yn ei chydnabod i Hudson ddoth i gau yr adwy. Dwi'n meddwl sef wedi bod yn bas well iddo fo. Mae'n gyda fo'n amser i basio yr ochr saff os ti'n licio, dim yr ochr amddiffynol. Lle fe dweud o droi, neu fe dweud o gael i mewn i drai lle mae gryfdar o. Ie. Sa'r bas yna, Nick, wedi bod ochr i cywir a dim ochr amddiffynwr. Samo efo'i gryfdar, cefnigol, troi sydyn, llan sgorio. Ie, y gic i'w chymryd gan Scotcher. Cic ofnel gyntaf gêm. Y pwysau wedi i oroesi am nawr. Y le fan hyn ar y milwch y Cosby gan Shepherd sy'n brysur yn yr hanner cyntaf yma. Shepherd eto. Ac yn y diwedd, Bale yn cael ei chlirio gan Harrington. A chyfle cyntaf. Hwlffordd i gael cyfnod bach o ymosod. Mae'r Bale gan Wilson. Nôl ato fo, yn ei sgidiau gwyn. A mae yn non llaw. Clark oedd yno. Boateng yn cwblhau y clirio. Oedd y droed yn uchel gan gapten yr ymwelwyr chwaraewch ymlaen, Mair Cheryl Foster. A dyma ni Marriott. Ac be oedd ddiddorol, oedd Owen Tudur Jones i gyd y pwynt, oedd Wilson wrth gwrs ben arall y cae. Ac fe gawson ni gyfle cyntaf i weld Marriott yn ymosod. Mi gathon ni, ond ges i'r teimlad yma na rwan, dwi'n cael o'n aml o'r Seintiau Newydd, ond ges i fo wythnos dwytha, nos Wener yn Aberystwyth, lle oedden nhw'n nervous braidd yn Cwrs Cosby hunan, oedden nhw ddim mor benderfynol, ti'n gwybod, ac yn argoedd i fi, maen nhw'n digiro'r peniad na. Ac efo Astles a Hudson, mi ddylen nhw deimlo'n gyfforddus bod nhw'n di ennill y peniadau. Mae'n gymaint o fantais yn yr awyr ganddyn nhw. Ond mae Mark Jones, fel nath o fan arwan, mae'n mynd i roi hun o gwmpas, mae'n mynd i ennill. Mae hwnna'n bas dda i lwybr Ebi. Mae di fod yn deg, diolch wedi cael llawer iawn i wneud o Turner ar flaenau draed fan yr un bwysig bod o. Ond mae Boateng a Clark mae'n dipyn o le, a mae Boateng di canfod Clark, a mae Clark am fynd i hun ac rhwng dau feddwl, rhwng dwy stôl. Wel, mae'n gorau canolbwyntio fi bach mwy oherwydd dim i droed chwith oedd i droed cryfa fo. Felly mae'n gorau cadw i ben drosti, mae'n ymestyn i dim bach, felly dwi'n cael y pwen na syth lawr i gorff a trwy'r goes. Hwlffordd wrth i bodd efo'r dechrau yma. Yn enwedig ar ôl y 4 munud cyntaf yn edrych yn bygythiol. Ie, ond oedden nhw'n cael ei brifo na goedd. Oedden nhw ddim yn cael tu ôl i'r amddiffyn i mi waith y Seintiau Newydd. Hudson. Smith, mae Smith di cholli. Nawr te, mae yna gyfle fan hyn, mae eisiau'r bas gywir i mewn. Mae Jones! A mae Wilson di'r hoedd i mewn efo'i droed chwith. A hawdd y gall o daflu i dyn dros ben. Achos mae'r ergyd gywir yna yn heiddi dathlu mewn steil. Ac ar ôl munudau agoriadol anghyfforddus, mae Hwlffordd nid yn unig nôl yn y gêm, wyddoch chi be maen nhw ar y blaen. A mae'n gret, y ffordd mae'n gorffan ni, mae'n mor clinical. Ti'n bod be, mae'n gyffyrddus, mae'n rhedeg i'r Bale yn sydyn, rwan, edrych am y codi ben. Mae'n codi ben, mae'n gweld Harrison, a wedyn jyst pasio heibio i'r codi, mae'n gret o gol. Mae'n cadw i ben yma'n un, i acofim i'r Bale, sy'n reid yr eiliad bach na iddo fo, i jyst hynna'n feddiannol ar y Bale, a jyst pasio i heibio Harrison, a syth i gornol y gol. Nath Wilson yn wych os dwytha brythod ar y cae yn ebyn Gynarfon, a rwan mae wedi mynd cam yn well. Wel, fe ddudodd Malcolm Allen a fe ddudodd Owen Tudur Jones a bydde Hwlffordd yn fodlon efo sut oedd pethau ar ôl y munudau agoriadol anghyfforddus na. Ond nes i ddeud, efo'r ciciau gornel, nath ni weld reit 2 funud cyn hynny, oeddech chdi gweld amddiffyn y Seintiau Newydd yn ei siclo sy'n licio. A dyna ddigwyddodd yma, ti'n gweld hynna'n digwydd fel arfer. Ti'n gweld Harrington, fel arfer, mae gennych chi dim Harrington ar y dde. Yna, bwch mawr i Wilson rhedeg i mewn. Ond y gymaint o gyrff mewn glas i fyny'n doedd. Y Bale o gadw cael sawl opsiwn. Marriott. Allan gan y capten. Smith. Clark ni gadael ar alwad Boateng.
Ac falle nad ydy'r clybiau eraill yn chwarae. Ond mi fydd yna ddathlu cyffredinol fydd ni'n dychmygu. Dwi di A nath Ergyd Wilson mewn. Ie, sori, bod ni mor bell yr wrth yn gilydd. A ddeud un peth, de. Dwi'n meddwl mae y Seintiau Newydd yn i'w hoff o'r misoedd yn yr gaeaf mas ni. Dydw i ddim. Oherwydd, mae'n colli gema dipyn o'n nhw. O, dydyn nhw ddim wedi gwneud tymor yma nad mae'n wedi bod yn gychwyn syfrdanol gan nhw 7 buddugoliaeth yn olynol cyn y gêm gyfartal Aberystwyth. Ond dros y ddau dyma'r diwetha, dyma'r misoedd pan nhw wedi bod yn colli gemau. Os dwi'n iawn, nhw wedi colli 3 gêm erbyn amser yma tymor diwetha. Ydyn tad. Eich mynd a lot amser i fi'n cyfiad ni. Wrth gwrs. Ond dal i bod am gychwyn. Boateng. Mariet eto. Astles. Boateng. Nôl at Astles. Hudson. Robles. Sbiwch mae'r drefnus ydy'r ymwelwyr. 2 linell. Ac yn hapus. Ac yn hapus i siap. Hapus i safle. Cau y bylcha neu bygwth y bylcha i ddeitha Seintiau Newydd. Gwan, paswch chi fewn i fanna, neu ddwy ni. Sislevic, arediad arbennig o dda. Diam fynd i hun ydi mae o. Ac fel y fergyd Ben Clark, chydig funud yn ôl, doedd y brathiad ddim yn y fergyd derfynol. Ie, di'r glaw ddim di helpu. Mae'n tynnu sting allan o'r ergyd ydi. Gwych ganddo fo, just skipio, heibio bobl. Mae'n mor gyflym. Ac mae rhaid i Watts fod yn gryfach nag oedd o. Gafodd ei gyda braidd yn hawdd fanna gan Sislevic. I Sislevic greu y cyfle yna iddo fo'i hun. Wel, unwaith mae Sislevic yn ei llath iddo fo'i hun, mae wedi mynd heibio chdi. A mae o flaen Mariet eto. A dyma fo. Braidd yn ffodus, mae gan Clark, nôl at Mariet. Ydych chi wedi deimlo bod Mariet wedi penderfynu dwi am gymryd cyfrifoldeb. Dwi am gamu mewn i'r gêm yma. A mae Sislevic yn geid yr un modd. Mae amddiffyn ac mir ganol cae Hwlffordd yn dal i tir. Ac ar y weitha munudau o feddiant ar gyfnodau. Prin mae'r cyfleon di bod. Smith yn ei galw i eto ar alwad Boateng. Diolch yn swil o weiddi a mynnu. Hudson. O, Smith yn gwneud hyn mor dda. Dyn ni canfod lle, neb ar ei gyfil o, mynd i hun. Dyn ni'n gwybod be all o wneud. Dyn ni'n gwybod be all Sislevic wneud hefyd. Mae wedi creu lle yn ôl at Smith. Mae hyn yn hyfryd ar ei droed chwith. Mae Smith eto! Y gorau o ddigon gan y Seintiau. Wel, ti di sôn yn barod am y dyn yma. Faint o sydyn wedi setlo yma, a mae wedi mynd i fyny lefel i fi. Oedd angen y challenge, nath o'n gret yn Gynarfon do, ond o'n cael 2 gyfer, ond o'n siomedig nath o'n taro'r gol efo'r ailyn. Mae'n ar ei droed chwith o'n mynd ar draws y gol, dwi'n meddwl sy'n arbediad yna. Ond yr ailyn, dwi'n cael drosti'n iawn ydi. Mae o'n gwybod o safona fo, enwedig tymor hyn, a tymor dwytha. Mi dyla fo wedi sgorio fanna. Wel, fe wedi sôn dipyn am y meddiant, ac os fi oedd na rhywbeth sy'n profi erioed, nid meddiant o'r bel yn unig sydd yn cyfri. Wel, ani hynny, Aston Villa Lerpwl, rhai wrthnos yn ôl, 70% Lerpwl meddiant. Yn y sgor? Gol am bob 10%. Bildio gol am bob 10% o meddiant. Wel, ni'n sa'ch di licio jyst rwbio yr halan mewn yma. 7 gol nath ni'n rwbio. Smith eto. Ebi. Clark yno i Smith os di'i angen o. Astles yn lle Mariet tu allan iddo fo, mae o bosib. Mae'n mynd i ddewis yn y pen draw. Sislevic nôl at Mariet. Nôl at Sislevic. Mesur y bas yn hyfryd.
Amddiffynwyr canol gan Hwlffordd yn cael ei pen i'r peli sy'n cyfri. Dyn nhw'n beli digon da, dyna'r gwir amdani hi. Ebi. Mariet. Mariet eto, dyma'i gyfle fo! Ac yn y diwedd, rywsut mae'n cael ei methu. A mi fydd Robles yn gwybod y dyle fod i'r hwydo fanna. No, symudiad gorau'r gêm lawr o chwith. Mae Danny Williams ddim yn codi Mariet i fyny. Mariet yn neud y wych. Unwaith mae'n cael y bel, ebyn trio troi ddechrau. Wedyn mynd just, slofi pethau lawr. Mariet, ochr anghywir, Danny Williams, ochr ar 1-2, tynnu'r bel yn ôl. Dwi'n meddwl mae'r amddiffynwr yn cael cyffyrddiad bach just i dynnu llygad Robles. Oedd i'w tynergyd, nach, dydio ddim. Dydio ddim. Ella bod o'n meddwl bod o am, ond dydio ddim. Mae'r amfethiant i dyn yma. Ie, i ddyn sydd wedi sgorio 7 o goliau yn barod. Owen Jones, da ni yn agosau at yr 20 munud. A mae'r ymwelwyr yn mynd i fod yn fwy na bodlon. Wel, mwy na bodlon, fydd yn wrth i bodda yn bydden. Di cael yr un cyfle pwysig yna. A mae rai fi ddeud, neu can yr amser, mi fydda un gofyn cwestiynau Dylan Ebenezer. Roedd Ebsi oedd yn sôn cyn y gêm am y ffaith bod Mark Jones yn mynd i fod yn fygythiad ac oedd Ebsi yn llygad i le. Rwan, mae'n mynd i fod yn stori wahanol oherwydd y tueddiad ydy pan ydych chi ar y blaen, mi fyddach chi'n mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach ac yn ddyfnach. A bron o bod, efallai fe hynna'n chwarae ddwylo Seintiau Newydd. Da ni wedi gweld yr 1-2 sydyn clyfar o gwmpas y Cwrt Cosby, cwpl o weithiau. Os maen nhw'n cael gymaint o hyn o le drwy gydol y gêm, swn i'n disgwyl dipyn o goliau. Ie, pidwch poeni nid Dylan Ebenezer sy'n sylwebu, felly wrth gwrs fydd i ddim yn gêm ddi-sgôr. Fesur bach dar y bel doedd gan Leo Smith. A maen nhw'n amddiffyn fel mae bywydau nhw'n... Maen nhw'n taflu cyrff i fewn. Nathach chi sôn ar ôl 4 munud bod nhw'n debyg o flino Hwlffordd. Maen nhw wedi cael 16 munud arall a gael ei blino, ond dydy mae'n mynd i fod yn anodd. Ond mae yn, ond dyna... Pan wneud i safon canolbwyntio nhw i lawr. Dyna ella fyna broblem. Y capten i gymryd y gig gornel. Mae Robles yno, mae Ebi yno. Nath y golwr Turner yn dda, yn ganol y holl gyrff na. Ac allan y hi gan Shepherd. Mae Shepherd i chwarae'n dda. Mae'n pel i ffwrdd. O, mae hwnna'n bas lac syth at Ebi. Dyna'r math o beth allan nhw ddim fforddio. Ac oedd y gostio'n ddrud. Mae Mariet yn dal i fyny ers y gig gornel mae gan Leo Smith. Leo Smith. Nawr te, i bwy mae hwnna'n disgyn a ddim yn garedig i Ebi. A rywsut mae hwnna yn adlamu o blaid yr ymwelwyr. Hon oedd y croesiad wedyn. Wel, di Ebi yn gwella ma'r bel, dyna di broblem. Mae ar ei sodlau Ebi bach efo, dydy ddim ar ei podiau draed yn disgwyl y bel ddod iddo. Yn ei hanner cyfle, just cuddiad y bel am chwink tisio fanna, a wedyn gyda ergyd ar y gol. Nos Fawrth, Cymru yn erbyn Norwy. BBF 2 yng Nghymru ydy'r lle i fod. Y rhaglen am chwarter wedi 4, y gêm yn ei chyfanrwydd yn fyw. Ac yna, ar mwy o sgorio nos Fercher, mi fydd y gêm yn cael ei thrafod mewn sgwrs rhwng Dylan Ebenezer a Gwenan Harris. Gawn nhw ddadansoddi a tynnu'r esgyrn man allan o'r gêm, ond mae'n gêm anodd, gêm bwysig. A cyn chwaraewr tîm merched rhyngwladol Cymru ar y cae ac yn cael gêm bach dwt. Cheryl Foster yn dyfarnu heddiw. Da ni'n di sylwi, a dyna sy'n gred. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Does dim angen prynu set deledu newydd, mae'r sgôr yn gywir yn y gornel ucha. Mae'r ymwelwyr Hwlffordd. Tîm o nifer wedi ddarogan byddai'n cael tymor anodd. Os ti'n cael cychwyn bach solet o deud y lleia i'r tymor ag i'r gêm yma. Wel, maen nhw wedi bod i'r bala, sy'n un o'r 3 cawr os ti'n licio yn yr yw gyngraid sy'n efo bygythiad i guro'r gyngraid. Dyna bwynt. Malcolm Allen yn cael ei danlinellu eto Wilson. A mae nhw'n chwilio eto, mae o mor fywiog. Nawr, mae'n bwysig iawn i bod o'n codi o hyn. Mae o mor allweddol, fel oedd Owain yn ei awgrymu. Wel, unwaith eto, mae'n cael ei ar y droed chwith am un. Cyfyd i bach gorfod amser.
Mae'n ddim byd, dwi'n licio'r syniad i gadael i fynd ar draws y gorff i trio crymannu i'r postyn pell yna. Dwi'n falch bod o'n ôl ar ei draed. Mae hynny'n bwysig iawn ar dystiolaeth beth ni weld hyn hyn i Hwlffordd. Mae'r gig i'w chymryd gan Scotcher. A mae'r ddau amddiffynwyr mawr Pemberton a Lloyd George i fyny. A Nelly tuag at Pemberton. Boateng gafodd i gorin i honna. Clark. Nawr te, cyfle. Am wrth ymosodiad sydyn. Cywir gan Sislevic. At Smith, nôl at Sislevic. Gormod o bwysau ar honna, mae honna'n wastraff. Ti'n mynd arfer deud hynny nag o ti fel cywirdeb pasio'r Seintiau Newydd. Ond Leori, gormod o bwysau ar honna. Oedd hi ddim yn 2 yn erbyn 1 nag oedd. Oedd hi'n 2 yn erbyn 2, felly sy'n dal dipyn bach o broblam. Faint o sydyn o'r Sislevic. Yn hapus, Hwlffordd i'r Seintiau Newydd cadw bel yn hanner i hynna. Ia, mae'r Seintiau Newydd yn amynedd. Da ni'n gwybod maen nhw'n mynd i ofyn yr unig cwestiynau am 90 munud a mwy i chdi. Obi. Robles. Boateng, pwysig. Bodyn troed o blaen Jones, mae gan Astles. Ac Astles, na chi bel hyfryd mewn at Clark. Ddyle Clark di gweud yn well. Mi dyla, nath o jyst tynnu lygad yr wrth y bel. Gawdwch chi fynd nôl at y gol, Malcolm. Mae tîm y Seintiau a'r tîm reoli yn cwyno bod yna drosedd o bosib di bod ar y daith i'r gol. Drosedd o bosib yn fanna ar Leo Smith. Iddo beidio cyrraedd y bel, dwi yn gweld pam oedden nhw'n cwyno. Ni'n gweld eto o'r ongl yma. Mae rhaid bod yn dynnu fo'n ôl, fysa Leo Smith wedi cyrraedd y bel gyntaf, fysa. Hon oedd y gol, unigol, ffordd nath o fynd ar draws y gol. A mae Wilson yn mynd eto. Williams oedd ei darged y bryd hynny. Hudson. Dyna'r ansicrwydd amddiffynol na eto Malcolm yn sôn amdano fo. A gofod bron a gildio cic gornel rad, mae'n gyflem wrth ymosodiad a mae gan Clark. A mae Clark, mae hwnna wedi mynd o dan Droed, Shepherd, at Smith, Smith at Ebi! A wyddoch chi be, pwyddoch nôl, oedd y capten Pemberton, nath o'n dda iawn iawn. Defnyddio ei holl brofiad am yna 34 oed ar y postyn bella. Mae o'n gwybod, mae Ebi reit ar ei gefno, a mae o'n neud digon, mae o'n just plygu i gorff i fewn i Ebi, a wedyn, neu siŵr bod yn cael ei bennu'r bel. Amddiffyn Hebi ail yn erbyn Ebi. Cic gornel arall i'r Seintiau. Yn ddyfnach mae'r golwr di dod ac unwaith eto. Mae'r ffynwyr canol yma yn chwarae'n gampus i'r Hwlffordd. Fydd y Turner yn rhyw feddwl pa gaeth amser a ddylwn ni wedi dod am honna. Mae'n mynd dros i ben, ond mae'n meddwl bod o'n mynd i gyrraedd i. Yndi. Dwi'n meddwl dyna pam mae'r cicia gornel mae'r Seintiau Newydd yn gael. Maen nhw yn crymannu fewn at y golwr. Edrych ar lle mae Hudson. Mariet sy'n gyfrifol amdanyn nhw. Robles ar peniad. A mae Robles di cael 2 gyfle. Ac yn ôl safonau uchel i gychwyn i'r tymor. Fysa fod i bod bach yn fwy pendant. Ia, dod i fynd i fyny rydw yn yma. Nath o ddim asesiad y bel. Digon da. So fe fyny... Amser hofran ti isio. Amser hofran i fyny yn yr awydd, a wedyn ti'n penio i lawr. Mae ar ei ffordd lawr dipyn bach fyna. Dyna pan mae'n penio heibio'r postyn. Wel, mae tîm Scott Fysgon hofran uwch na neb ar hyn o bryd y tymor yma. A tasen nhw yn ennill yma heddiw. Mi fydden nhw 5 pwynt yn glir. Ac be newch chi, Malcolm, o'r ffaith bod rei tîmau'n cael chwarae a rei ddim? Faint o fantes alle fe fod? Sa Seintiau'n cael hediad nawr o 2 gêm, 2 buddugoliaeth. Sa'n gyda mor anodd, yn bysa? Fi fel cyn chwaraewr, sa fi'n chwaraewr rwan, a fi gael y pwyntiau ar y bwrdd, a sbio lawr ar pob arall. Sa'n sefyllfa cryf ofnadwy i ni adael hynna fynd wedyn. Mae'n fantage mawr yn yma ni.
Yr unig beth ydy, da ni sôn am ddwy gêm, dydy Seintiau ddim yn chwarae y tymor nesaf, ond tasa'r cyfnod yma, a'n gwaredwr yn cael ei ymestyn, mi allai fod yn dymor hyfer iawn yn gallai. Mi fedri ddo, da ni'n jyst gobeithio, neith o ddim dyna'r i gyd. Smith. Ac Dwi'n licio edrych ar gweithio'r môl bob tro. a na natur positif i'ch cymeryd chi, Malcolm, na i dderbyn hynny. Ac does e'n golwg positif iawn ar Sislevich ar hyn o bryd. A da ni'n gweld tystiolaeth yma o gryfder Hwlffordd. I feddwl faint o golia mae'r Seintiau Newydd i sgorio tymor hyn. Ti'n edrych ar, a wedyn ti'n edrych ar faint o gyfleon maen nhw wedi greu. Agosau at yr hanner. Ie, i damlinellu'ch pwynt chi. Ac yn 8 gol ar 20 cyn heddiw mewn 8 gêm. Wilson eto. A'r bel at Williams. Ac rhwng Williams a Wilson a Shepherd. Mae gan, hwnna fallan, mae gan yr ymwelwyr mae chwaraewyr dylanwadol. Ond ia, 8 gêm, a mae hwn yn gwybod bod i wrthwynebu o cyn heddiw, ond i ildio 2 gol. Felly wedi dipyn o gamp sgorio ni herbyn nhw. O 2 gol, wythnos dwytha de, yn ebyn Aberystwyth. Ia, a cyn hynny, 7 gêm gyntaf tymor. Cyn o bob un. Heb ildio. Mae'n andros y record. Dwi'n meddwl maen nhw wedi gwneud unwaith o'r blaen cyn o y 7 gêm gyntaf. Sislevich. A rhywsyd mae o wastad yno yn dydi. A wastad yn casglu, mae cywirdyb y pasio ato fo yn gyfrifol am hynny hefyd. Clark. Ar ei ddod chwith, Smith y cyfan braidd yn dyn, Boateng, edrych, meddwl am Aneli, Ebi, cael ei dynnu nôl. Smith eto. Ebi, byddai'r Seintiau'n hoffi weld o fwy yn y canol. Honna mewn ar Robles! A Clark gafodd y peniad. Clark yn i'r hoeddi mewn, a maen nhw'n gyfartal am i fydd Hwlffordd yn holi. Pam yn y byd gafodd y gymaint o le a hynny. Mae nath o union un peth wythnos dwytha yn ebyn Aberystwyth i unioni y sgôr. Ac wedyn ti'n edrych unwaith eto mae'n cyrraedd pan mae'r bel cyrraedd. Diolch yn cyrraedd cyn, sa'n fo'n cael ei farcio. Diolch yn cyrraedd ar ôl, neu sa'n fo'n cyrraedd y bel. Union amseriad. A wedyn, yr un beth mae o'n gwneud, a fyna wedi canolbwyntio ar y cysylltiad ar ei ben, i benio i nôl lle mae'n dod o, a draws y golwr, sydd i'r gol. Sa'n rhai bobl yn medru dweud bod hi'n peniad dewn, oedd hi ddim. Unwaith ti wedi gwneud y cysylltiad, ti'n gwybod bod chdi'n mynd i sgorio. Ti'n mynd poeni os ysa rhywun yn ei wrthio chdi, ne? Sa'n rhyw benelin yn ddywyn am. A dydau drydydd gol o eisoes. Y tymor yma i ail gol o mewn 2 gêm. A chwarae'r lli ar y pitch yn cael peniad fel yna yn rhydd yn y cwrs Cosby, a bydda di amseru hi o ganol y cae yn berffaith. Boateng. Maen nhw'r math o dîm sy'n gallu cael ei hysbrydoli gan 1 gol. A gofn na drosedd fanna. A mae yna gyfle cynnar i droi'r 1 yn fwy o drosedd ar Boateng. Mae'n jyst gwad i'r dacl dipyn bach dydi a yr capten Pemberton yn jyst sefyll i dir mwyn o ddim byd arall. A mae'n gwybod hefyd bod e'n stopio Boateng rhedeg heibio fo. Mariet. Wan ti isio matab, ti'n newildio gol. Ti'n mynd siwldio yn arall wan. Wel, mae'n y 2 opsiwn da fanna. Mariet ar ei ddod chwith. A mae'r 5 munud nesaf da chi'n deimlo mynd i fod yn bwysig i Hwlffordd. Maen nhw wedi bod yn gadarn. Mae yna hyder wedi tyfu o'r cadernid na. A'r nod mae'r rhaid wedi cyrraedd o egwyl efo o leia gêm gyfartal. Mae rai chdi ofyn y cwestiwn lle oedd yr amddiffynwr Ricky Watts. Mae rai fo i safle gwarchod o fod yn agosach
i Pemberton yn y canol. Mae'n dipyn o flynyddoedd ys bo Hwlffordd i ddod. Wel, dwi'n wedi chwarae nhw'n gymaint hynny, rydyn nhw wedi bod ar y lefel yma, wrth gwrs, newid cadw'r cafed tymor dwytha, ond mae'n dipyn o flynyddoedd ys, maen nhw wedi curo nhw. Wel, da ni sôn am 17 o flynyddau ers i Hwlffordd gyrro Seintiau Newydd. Ac oedd hynny mewn tymor pan enillodd Hill y pencampwriaeth. Iaith Hwlffordd i Ewrop tymor yna, A mi oedd y rheolwr yn chwarae iddyn nhw bydd hynny. Ni gysylltiad o yn agos iawn â Hwlffordd ers blynyddau lawer. Nawr mae Clark yn chwilio am Robles. Deryn Bres, ie, dwi'n cofio. Yn rheoli. Sut mae Hwlffordd i ymateb i'r siom o ilgio'r gol na? Wel, mae'n 3 munud sydd wedi mynd, ond peth pwysica oedd, oedd o'n mynd llawer yn anghywir. Dydy y Seintiau ddim wedi creu llawer yn y hanner cyntaf yma. Felly maen nhw wedi bod yn gwneud yn iawn, cydynion toli'r bel, maen nhw'n mynd 4-3-3 pan maen nhw'n ymosod, 4-5-1. Leo Smith wedi cholli hi. Wff. Ie, a dos yr yfed bod Harrison yn hynod flin. Digon o bwyr yna ni. Lewis. Digon o brofiad yn uwch Gymraeg, fe cofio. Lewis yn just gadael i fynd o 30 llath. A Harrison yn mynd ar ei hôl i. Mae'n gwybod wedi ddim yn mynd agos i'r gol. Bel gan Boateng. Mae wedi bod yn ei chanol, Steve. Boateng, mae wedi trio. Ymosodiad o ganol y cae, mae wedi eistedd yna, mae wedi trio gweud pethau. Owen Tudur-Jones, byddwch chi sôn bydde Hwlffordd yn fodlon pan oedd nhw ar ei holi, maen nhw'n fwy bodlon beth nawr. Wel, fydden nhw'n siomedig y ffordd maen nhw wedi ildio, a dwi'n gwybod, da ni'n sbio'r Ben Clark yn meddwl un o'r chwaraewyr lleia sydd ar y cae, ond mae symudiad yn dda i gyrraedd y cwrs Cosby yn dydi. Mae rhaid aros, os da chi'n cael y perfformiad oddi cartre yma, a da chi'n cael buddigoliaeth yn y Seintiau, mae rhaid chi fod yn berffaith am y 90 munud. A mae hynna'n golygu un siap yn dda, ac yr un peth pwysig yn ebyn y Seintiau Newydd, aroswch efo'ch dynion. A dydy'r dyn da chi'n farcio ddim yr un drwy'r amser, gan bod y gymaint o draws newid, maen nhw'n symud ar draws y cae, felly weithiau, da chi'n gorau aros yn eich safle a marcio rhywun arall. Ond mae hwn wedi ffeindio rhywfaint o le. Felly fydden nhw'n just eisiau clywed y chwiban, dwi'n meddwl, mae'n hanner amser rwan. Mae wedi bod yn hanner da i'r ymwelwyr, ond mae'n fwy ddod gan y tîm cartre. Wel, mae rai chi fod yma i synhwyro faint mae'n glawio. Mae'n echrydus yma nawr, a mae'n wynt i ychwanegu at y glaw. Ie, y peth ydy, ffordd hyn mae'r gwynt ar glaw yn dod dim ar draws y pitch. Dim cwyno, Mal Cameron. Da chi'n edrych yn well pan da chi yn diferu. Ja, dwi'n edrych yn well, yn niwl. Ond i'n bod chi am ddeud niwd am funud. Bel at Ebi. Ac o'n i ar fi'n anghytuno. Dim bod fi'n gwybod. A bel gan Wilson. Sgoriwr gol gynta'r gêm. Ond mae'r bel mewn at Jones! A mae wedi cael ei harbed, ond i'r arbediad ddim digon da. Mae yna gam sefyll yn erbyn Watts. A dwi'n siŵr bod Watts di meddwl am hanner eiliad bod wedi geid yn iawn am ei gamgymeriad yn methu cadw fyny efo Clark. Ti'n gwybod be, amrediad gan Mark Jones yn fan hyn. Mae'n just ddim yn cam sefyll, mae'n oedi, wedyn mae'n mewn, ar ei droi chwyd draws y goli. Y golwr yn neud yr arbediad Harrison, mae'n dod yn neis i Watts. Mae rai po hwnna modfeddi. Modfeddi o ddim bod yn gol i Hwlffordd, ond eto maen nhw'n edrych mor bygythiol, a dwi ddim wedi gweld y Seintiau Newydd yn amddiffyn fel ennill blynyddoedd. Maen nhw'n edrych yn sigledig go iawn. Da chi wedi deud hynny as y 10 munud agoriadol, Ebi. Ond i ar fi'n deud bod Watts di cael eiliad drydanol, ond gafodd o ddim. Sislovic. Pas wedi bod yn sioc i weld o'n sgorio. Be? What? Smith.
A pob clod i'r ddau dîm, da ni wedi cael yn temtio i'w amalu llawer, mae'n ddigon o ddiddordeb. Di bod yn sbiwch mwy am drechion oes di bod gan y Seintiau, yn byddech chi yn dadle yn gri dybiwn ni bod yr ymdrechion gorau di bod gan yr ymwelwyr. Ond modfeddi mae'r rhaid oedd yn y penderfyniad yna. Os da chi yn edrych ar yr amddiffyn yma gan holi, sut nath yr amddiffyn yma fi'n 7 gêm heb ildio gol? Go iawn, enwedig efo'r ddau amddiffynwr canol, herwydd nhw sydd fod yn chwarae'n aggyson. Maen nhw'n ddau gawr, ond dyn nhw'n licio y symudiadau o'i gwmpas nhw. Dyn nhw'n licio Mark Jones. Yep, mae'r capten Pemberton yn cydnabod I fai. Hwna'n rhybudd dwytha. Rhybudd dwytha. Yr dyfyrnwr. Ac yn gefndir godidog i'r wledd pnaw yma. Yng nghanol y glaw a'r gwynt. Mae yna harddwch, mae gael ym mhob man. A falle yn bod i'n sôn am y cefndir. Ti'n gwybod rhain, na ni ddod yn ôl, ti'n gwybod? Ie, Clark. Sbiwch ar y crysau glas sydd nôl. A maen nhw wedi gweithio mor galed. Nid Wilson sy'n mynd ar rediad. A ddim bwysig iawn bod Astles fan da'n doedd Boateng. Robles sydd wedi cael ei gyfleon. Sydd wedi methu cyfleon. Wel, mae Hwlffordd, bod tro mae Seintiau Newydd yn agos I gwrs Cosby trwy canol, maen nhw yn jyst ei cyrff, maen nhw'n gwasgu'r chwarae, dyn ni'n mynd 4 neu 5 o crysau glas yn stopio nhw, neud y peli mae drwad. Felly'r unig ffordd mae'r Seintiau Newydd ella mynd I sgorio, ydy mynd o gwmpas a lawr yr esgyll, a wedyn cael ei croesiadau fewn fel nath am y gol. Watts. Ac mae wedi bod yn hanner, wel, cyfferthus I Watts. Dim amheuaeth am hynny. Wythnos o chwaraeon eto o'n blaen yn un nos fercher. Marth Nyryri mewn ffurf wahanol. Ras y cewri, y Farathon mewn cymalau. Ras gyfnewid rhwng y wynebau mwyaf cyfarwydd ac o'n i'n sôn am y gefnlen hyfryd i'r gêm yma. Mae'n werth gwylio'r rhaglen honno. Dim ond I weld golygfeydd syfrdanol ar ddydd godidog yn Eryri. 5 munud o'r hanner cyntaf I chwarae. Yn gyfartal. Oedd o'n debyg yn o'r gynllun, ond beth ydy oedd uwch law bob dim. Mae rhaid ni weithio'n galed, a maen nhw wedi gwneud hynny. Ac dwi'n rhaid cofio hefyd, mae canran eithriadol o uchel o goliau Hwlffordd wedi dod ar ôl 75 munud o'r gêm. Felly mae hynny'n awgrymu nad ydyn nhw'n mynd I blino'n hawdd. Eisiau atgoffa Caernarfon, oedd I 94 munud wythnos dwytha. Bale yn ôl at Lwybr Jones. O, unwaith eto! Oedd y cyfle'n dal yna, a wyddwch chi be efo Wilson ar y Bale, mae yna wastad gyfle nawr te. Mae Cheryl Foster yn cael golwg dda iawn ar honna. Wilson at lawr. Smith yn canfod Boateng. Mae Ebi yn aros am y bas Sislevich sy'n I derbyn unwaith eto. Mae Watts di gadael hi'n I fynd yn llawer iawn rhy gynnar ar draws y cwrt rywsyd mae'n cael ei chlirio. Mae yna amddiffyn bler gobeithiol bron y dwedwch chi gyda ddau dîm. Go iawn. Mor agorad rwan. Falle da ni yn I ddisgwyl oedden bach gan Hwlffordd ar y degau oherwydd y chwaraewyr o safon sydd gan y Seintiau. Ond y Seintiau Newydd a'i amddiffyn nhw. Yna rhyw hanner cyfle eto doedd efo'r croesiad. Mae Mark Jones wedi dod i'r Bale allan. Unwaith mae'n dod yn ôl I mewn. Williams I mewn yna cael trwch blewyn arni. Ond ydy o'n gic o'r smotin? Na. A beth sy'n ddiddorol, nid yn unig bod I ddim yn gic o'r smotin, mae Wilson wedi cael carden felen am ffigio. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod Cheryl Foster yn iawn I wneud y penderfyniad.
Tra bod ni'n gwylio'r ail chwarae, ond na garden felen gan Cheryl Foster iddo fo. Gret Stein, na ddim stopio'r chwarae yna'n byd. Clark. Robles di penderfynu. Creu lwc lawr y chwyth yn lle'r dde. A wyddoch chi beth, ych chi'n mynd agos at ddiwedd y gêm, neu bod hanner cyntaf mae'r ddau dîm yn mynd amdani hi. Dyw Hwlffordd ddim di bod yn ofn dod â'i gêm nhw i'r Seintiau Newydd prawn yma. A maen nhw'n creu argraff. Mae'n dyna rhaid i wneud bob tro pan ti'n dod i fan hyn. Creu argraff. Unwaith eto Wilson sy'n creu y bygythiad. A Robles yn ôl yn ddofn gyfer y bel i chlirio gan Hudson. Nôl at Smith. A mae Smith yn anwesu'r asgell neu pan mae'r Robles yn symud, ond unwaith eto pwy'r yn casglu oedd Shepherd. Mae o yn torri pethau fyny'n dda yng nghanol y cae na. Coes hir Hudson yn ddigon. Mae at Leo Smith. Leo Smith at Sislovic. Ac unwaith eto mae rhy hawdd heibio Watts a sawl gwaith yn wedi deud hynny. A mae'r bel at Ebi. Os y droed bach yng nghyffon yr hanner cyntaf yma. Ebi. Marriott di ymuno. A mae yna Hyde yn aros. Harrington. At Robles. Harrington eto. Da ni sôn gymaint amdano fo yng nghanol y cae. A mae hynny yn glod i chwaraewyr canol cae. Hwlffordd nhw da ni wedi bod yn ei henwi. Bale at Jones. Yn newydd ddyfodiad. Mae sy'n wedi bod yn gyffeiliad, â chi'n feddwl, i Hwlffordd. Mac Jones yn chwarae fo hon. Sut mae Mark yn cuddiad y bel na. A wedyn, just dewr dwi'n gael o'n ali. Gwbod bod yn mynd i gael y drosedd. Gwbod ond mae'n gorau cuddiad y bel na i gael i. Dyna'r profiad mae Hwlffordd i brynu fan yma. Go iawn, go iawn. Oedden nhw rhy ysgam, rhy wan gael o'n tisio fel blin, twy fyny'r llinell flaen na, pan nath ni weld nhw'n gynharach yn y tymor. Wedi dod â hwn i mewn, dim just am y gallu sgorio golia, ond am ei brofiad gadw'r bel na bod tro mae'n dod i fyny. Ond mae wedi bod yn awfyrgylch llawn amheuaeth yn yr amddiffyn gan y Seintiau Newydd, a dwi ddim di gwylio hynna a gweld hynny ys rhai blynyddoedd. Ie, di hynny ddim syndod, mae wedi bod yn gêm sydd wedi llifo. Un anna bach. Wilson yn dod eto. Honna ar draws wyneb y gol, os oes rhywun di bod yno. Wel, dwi'n meddwl bod ti'n gret o bel. Mae rhaid i Danny Williams fod yn rwla o gwmpas y postyn pethau yna. Mae Mark Jones yn sefyll yn stond dipyn bach. Ond 19 oed di boi yma, Wilson. Aio. Yn cael dylanwad mawr ar y hanner cyntaf yma. Wel, gêm llawer mwy cyfartal nag oedd nifer wedi ddarogan. Gêm llawer gwell nag oedd nifer wedi ddarogan. Ac gêm sy'n dangos bod i werth i chynnal mwyn cadw'r diddordeb yng Nghyngrair Uwch-Gyngrair Cymru yn fyw, a dyna mae'n ni'n gwneud un o'r gemau gorau i fi weld y tymor yma. Ie, yn ei, rili mwynhau. A dyna ddiwedd yr hanner cyntaf. Mae o'n gwybod bod ei dîm wedi cael hanner ardderchog. Chwaraewr gorau yr hanner o bosib, Wilson yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ond yna camgymeriad rhoi gormod o le i Clark ddod a y Seintiau Newydd yn gyfartal. Digon o ddigwyddiadau, digon i'w drafod, ac o'n i drafod y cyfan efo Dylan ac Owain Tudur Jones. Pan ddawn ni nôl ar ôl yr egwyl.
Newydd ddyfodiad i'ch gyngrair Cymru, Hwlffordd. Maen nhw wedi achosi sioc yn y bal am bar o tymor yma. A mi oedd yna sioc yng nghartre'r Seintiau Newydd yn yr hanner cyntaf. Yr ymwelwyr yn mynd ar y blaen yn y glaw trwm. Ond Ben Clark yn penio am yr ail gêm yn olynol. Gyda rhaid dîm yn gyfartal am yr ail gêm yn olynol. A dyna fel mai ar yr egwyl y Seintiau Newydd a Hwlffordd yn gyfartal 1-1. A ni wedi mwynhau yr hanner cyntaf yna. Owen Tudur Jones, gêm ddiflas wythnos diwetha, mae hon tipyn gwell. O, mae hon lot gwell. Mae jyst yn gêm ddiddorol yn dydi. Dau dîm efo syniadau hollol wahanol. Union be oedden ni'n ddisgwyl o ran y Seintiau Newydd yn rheoli'r meddiant, yr Hwlffordd, dynion tu ôl y bêl. Ond be sy'n gwneud ti yn gêm dda ydy fod gan yr Hwlffordd berig pan maen nhw'n ymosod. Bob tro maen nhw'n ymosod, maen nhw rhyw fylcha yn codi yn amddiffyn y Seintiau Newydd. Da ni'n di arfer i weld, ac fydda ni'n gobeithio gweld rhywbeth tebyg yn yr ail hanner. Mae'n ni'n dod at y gol gyntaf, enghraifft berffaith o'r bygythiad sydd gan Hwlffordd, a maen nhw'n edrych yn gyfforddus yn gwrthymosod. Oedd yna drosedd fan hyn, cofiwch? Wel, eich, mae Leo Smith jyst yn stopio yn dydi, ond beth sy'n bwysig ydy fod yr Hwlffordd ar y droed blaen i ennill yr ail bêl. Os maen nhw'n chwarae'r bêl yn hir tuag at yr ymosodwr, mae'r boes yn ganol cae, boes fel Shepherd yn goro bod yn agos, a wedyn Wilson, un yn erbyn un. Does na ddim panic o gwbl. Ar y droed chwith yna, mae'n gwybod bod Harrison yn dod allan, yn gyflym tuag ato, ond y pwysau ar y bas yna. Dyna sy'n gwneud y gol, amseru'r hediad wedyn, ac oedden nhw'n dechrau meddwl, mae yna sioc ar y cardiau yma. Wayne Jones wrth i fodd, dim amheuaeth am hynny, a wedyn y Seintiau yn taro nôl, Ben Clark unwaith eto. Un o'r chwaraewyr yna, ddim wedi gweld gymaint o hynny ohono fe dros y tymorau diwetha, a mae fe'n amlwg yn tyfu o ran presenoldeb yn y tîm yma. Yndi, ond efallai weld o fwy yn chwarae dros Gynarfon a fel cefnwr de, ond tro ma jyst yn amseru yr hediad i fewn i'r cwrt Cosby, neb yn ddigon agos, ond dyna mae chwaraewyr Seintiau Newydd mor dda yn neud yn de. Lle mae'r lle. Ffeindio'r lle yn y cwrt Cosby, a fi na siom enfawr o beidio i farcio fo, ond chwarae teg, mae yna rhyw greddf gan y fo yn does o sgorio'r goliant. Swn i'n deud yn chwarae'n ganol cae, Clark, mae Leo Smith yna, dyn nhw ddim cweit yr un impeiriant a da ni di arfer gweld gan y Seintiau Newydd. Oherwydd dros y blynyddoedd, Aaron Edwards, Routledge, Tom Holland, maen nhw wedi llwy reoli gema. A mae'r unigolion yna ar hyn o bryd, Leo Smith wedi ffeindio draed yn syth bin, a Ben Clark hefyd, ond dyn nhw ddim cweit, dyn nhw'n cael cweit yr un rheolaeth yn sy'n oed, os ydyn nhw'n ildio gol ar ddechrau'r tymor, ond maen nhw wedi ildio heno, maen nhw wedi bygwth hefyd, am felly gyfle fan hyn i'r Seintiau Newydd, a ni'n gyfarwydd â nhw pan maen nhw'n chwarae fel hyn. Ie, dyma da ni'n ddisgwyl i weld nifer o amddiffynwyr tu ôl, ond maen nhw'n symud y bêl ddigon sydyn, ac unwaith eto, rhedeg o ddiar yr amddiffynwyr, a fi Leo Smith yn siomedig nad ydy wedi taro'r targed yma, ond Ben Clark un symudiad, Leo Smith y symudiad arall, mae'r chwaraewyr o ganol cae yn ymuno fo ebyn yr ymosod mor bwysig, a dyma lle maen nhw ar ei gorau, de. 1-2, y cefnwr chwith, Marriott, da chi'n mynd gwybod pwy sy'n mynd i popio fyny yn y safleoedd bygythiol yma, a fydd yr Hwlffordd yn falch iawn o beidio ildio o'r cyfle eiraidd yna. Ond fe allan nhw fod ar y blaen. Maen nhw wedi creu cyfleoedd hefyd. Gen i weld cwpl o'r un i nawr, a hefyd, wrth gwrs, fe gyson nhw ail gol, gath e Michania Tai, ond mae'n gadael y cyfan, mae'n gyfartal, a mae'n gêm ddifyr i'w gwylio. Yndi, a dyma pam da ni'n caru pêl-droed yn de. Sa'n neb yn meddwl fysa Hwlffordd yn medru dod i'r Seintiau Newydd a bod mor agos, ac rhoi y bêl i ffwrdd yn ganol cae, pyn bach yn rhy hawdd yn fama, ac beth sy'n bwysig, dyn nhw'n ymosod efo 1 a 2. Mae yna fwy, mae yna 3 yn yr ymosodiad yma, mae yna 4 ar adega. Mae nhw'n barod i gamblo. Dyn nhw ddim yn barod jyst i fod yn hapus efo pwynt, a y cam sefyll yma, efallai just, ond dwi'n meddwl bod ni wedi colli dros y blynyddoedd, da ni wedi bod yn sôn, reit, rhoid y mantais i'r ymosodwr. Dwi'n meddwl bod ni dyddi yma, felly ma'n yn cael ei chodi ac fydd y Hwlffordd yn teimlo siomedig nad ydyn nhw ar y blaen. Hynny'n golygu bod ni'n gwbl gyfartal ar yr egwyl. Fel wedi sôn, un gêm yn unig yn uwch cyngor Cymru penwythnos yma. Dyma hi, mae'n dipyn o her cael hon mlaen, gan i glywed mwy am hynny. Mae'n siŵr nawr, draw ni at Nicky John. Diolch Dal. Ian Williams, your club secretary here at TNS. You're also the club's representative on the FAW board. What are some of the main challenges facing our Cymru Premier clubs in these strange, unprecedented times? Yeah, very strange times, Nicky. I think one of the main challenges, obviously, trying to find funding to support the clubs, not only short term, but in the longer term. I think the important thing is sustainability for all of our clubs, and the sooner the better we can get supporters through the turnstile. So there's money coming into the clubs, but not only that, there's commercial revenue,
in terms of hospitality, bar and catering. So funding and finances is certainly one of the main challenges that we face. So what is some of the help and support that's available to our clubs at the moment? Well, to be fair, we're working very closely with the FAW. As you said, I'm on the National League Board, and what we've recently set up is a working group. And the important thing for that working group, what it was, is it's driven by the clubs, and the clubs have very much, at the heart of that decision making. So we're working very closely with the executive of the FAW to try and find solutions, really, in terms of the funding that the clubs desperately need, really, to survive, as I said, in the short term, but hopefully longer term as well. Earlier on in the week, it was announced that some of the National League in England, some of the clubs there will be receiving funding from the National Lottery. Is the talk of anything similar for Welsh clubs? Yeah, we've had some really positive dialogue, to be fair, with the FAW, and we've looked at a number of avenues where we can access funding. FIFA have awarded money to each association, so we're looking at a FIFA grant to each of the clubs. But as you said, the National League in England, and I believe that the clubs in Northern Ireland have all had funding through the lottery. So we're currently in negotiations with the FAW through the working group to hopefully secure some funding, which will help enormously our clubs in the short term, certainly. Diolch Ian, we will be watching this space. Hwlffordd sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau.
Croes yn ôl ato ni sgoriau'r pnawn Abertawe Bristol City 1-1. Caerdydd Middlesbrough hefyd 1-1. Casnewydd ar frig adran 2 ar ôl taro tair yn Bradford. Wrexham allan o gwpan Lloegr. Mae'n gyfartal fan hyn. 1-1. Nôl â ni at Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Owain. Ac ar ôl cael I cychwyn gorau I dymor mewn 3 mlynedd ar 10 mae'r Seintiau wedi rhyw simsanu yn y gêm a hanner diwetha. Ac Clatchen a Clark yn ei theimlo hi. Ac mor agos i'r bel, mae'n tyrru braich mwyn ddim byd ydy. Dim yn tarau wyneb o, dim yn tarau fresto, a mae o weld yn ddigon bodlon. Ond mi nath Hwlffordd yn y hanner cyntaf stopio y Seintiau fynd I fewn I unrhyw fath o lif neu o steil neu rhythm do. A pan oeddwn ni yn gweld y rhythm gan y Seintiau, oeddwn ni cael yn atgoffa o beth sy'n bosib, ond dim ond i'w ddwywaith wel sy'r symudiad y slic na'n de. Hollol gywir, a ti'n gwybod mae gen nhw ger arall. Felly mor bwysig, mae rhaid I Hwlffordd, pan maen nhw'n cael eu cyfleuon, I fod yn glinigol efo'i penderfyniadau wrth ymwyl y gol. Beth eto, yn ei chanol I a Shepherd. Lewis sydd yn ceisio lledu hi allan. A mae'r cyfach ydi bach yn fler ar hyn o bryd. Y bel allan at sgoriwr, gol yr ymwelwyr Wilson. Torri mewn, aros am y cynorthwy. Ond mae hon yn ymdrech clyfer. A chwarae teg I Lewis. A mae'r bediad. A dwi'n sôn am golwyr sy'n cymryd 2 gam I wneud yr arbediad yn y gornel ucha. Sbia Harrison, sbia Lewis I ddechrau. Cymanu, mae'n dechrau tu allan i'r gol. Mae Harrison, mae'n cymryd 1-2 gam I wneud yr arbediad. Mae'n, wel, nath ni weld i'n das nithon Aberystwyth, mae hwnna well. Mae'n gwneud bron iawn fel cic rydd iddo fo'n doedd. Dyna fydd yn pryderu'r Seintiau, oedd gyda fo gymaint o le. Dim pwysau y bel, ond nath o dal cael ei allan o'i draed a crymannu hwnna. Nath o ddechrau'r bel tu allan i'r posti na, ac oedd hi'n syth I nythu yn y gornel ucha. Yn gychwyn perffaith i'r ail hanner i'r ymwelwyr, ond yn arwydd o'i pwrpas nhw. Ac nawr te, gwthiad bach yng nghefn Leo Smith. Llawer yn honna Malcolm. Scotiwr yn just rhyw agos sydd fod dwi'n dallt. Smith I ddymcyn o'r bel. Felly gadael I Leo Smith gael y cyffyrddiad cyntaf, darllan y cyffyrddiad a dwy'n yr ailyn. Wel, tasa hon yn mynd I gefn yr hwyd, tasa Hwlffordd yn cwyno, dwi'n go sicr o hynny. Unwaith eto Smith a Marriott sy'n pwll gora. Y tro diwetha, Marriott gymrodd hi. Wel, cyfle y Seintiau I gael dechrau da i'r ail hanner. Smith! Ie, mae'n trwy wipio I dydi dros y wal na, hefyd nath un Marriott yn anna'r cyntaf fynd I fewn i'r wal, nath nhw'n neidio I fyny. Maen nhw'n neidio I fyny eto tro ma, a mae Leo methu cael I fyny a lawr mor sydyn efo gymaint o bwer. So wedi tynnu pwer yn ôl dipyn bach illa a mynd am cywirdeb am y gornel ychara. Pan ydych chi'n gweld y mir yn codi fel un dyn fel ydych chi'n deall tric mwy a chwaraewyr dyddiau yma uwth ar ein isel yn de. Ie, mynd yn y llawr o dan I traed nhw. O, mae hynna'n sgil, cofia, ti eisiau twyllo nhw I ddechrau. Ti eisiau twyllo bod chdi'n mynd dros y wal. Dim glaw gyda llawd yna. Benawd yr adran dywydd yma. Tro cynta heddiw I ni beidio gael y glaw yn pystillio. Ac ar gyfnodau mae wedi pystillio Wilson. Clark gwneud digon pwysig. Mae'n rhaid ni gofio am Clark ni, mae Bo a Leo Smith yn abod I gilydd o y cyfnod ar benthyg yn Gynarfon tymor dwytho, felly maen nhw'n dall gêm I gilydd yn ganol cae na. A dwi wrth y modd o Ben Clark. Dwi'n mynd y bel I ffwrdd llawer, mae'n darllen y gêm o'r dda, dwi'n y bel, a wedyn bwydo y peli mae fewn I Leo, herwydd fod i'r dyn sy'n mynd I wneud gwahaniaeth. Ie, mae hwnna'n bwynt da, a dybed oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn chwarae meddwl y clwb pan oedd nhw'n benderfynu dod â Leo Smith yma.
bendant ella un peth o'n nhw'n digwylio ffordd oedd Leo Smith ac Ben Clark yn cyfuno yn Gaernarfon. Mae Jones ar brydiau yn dod mewn i'r gêm. Ddim cweit digon aml, ond pan mae o'n yn rheoli'r bel, fod i'r targed, a mae o'n rheoli ac yn ceisio bwydo gyda hanner cyfle i wneud fanna. Yn gryfder o erioed, efo faint o glwbiau mae wedi chwarae yn ei Gyngor Cymru. Mae'r un oed â hwn. Mae gyda hwn well record sgorio goliau na gyno Mark Jones, ond Mark hefyd wedi ond un tymor allan o'r Gyngor, sgorio 31 o goliau, 1 point arall i brofi bod e'n 2 lefel yma. Cyn lif sgorio'r Aberystwyth. Ar i amryfel deithiau. Smith, Robles, fe ddim yn cyrraedd Ebi. Eto, i roi'r bel. Lewis yn cael ei faglu nawr. Ti'n rai bo hwnna'n gyda Smotin, dydy? Ydy mai? O, traed Lewis yn gyflym. O, traed Lewis yn rhy gyflym. A mae traed Lewis wedi cael ei baglu. Gwych yma hyn. Dyna, ti isio chwarae sy'n mynd rhedeg efo bel, mae'n gwad y dacl. Oce, mae o'n chwilio amdani, pyn bach mae'n hongian i droed i fewn i Astles y fan hyn. Mae o'n cicio Astles mwy na mae Astles yn ei cicio fo. Wel, da ni wedi sôn gymaint am Danny Williams yma heddiw. Mae wedi sgorio 5 gwaith, mae yna ddigon o sôn di bod am ei gampau fo cychwyn tymor campus. Mae wedi sgorio 2 o'r rhain yn barod y tymor yma, a dyna pam mae o'n gwneud. Allach chi'n dymuno gwell cic o'r Smotin, a wyddoch chi be. Mae'r ymwelwyr ar y blaen eto. Wel, 6 gol tymor hyn i Danny Williams, a ti'n gwybod, mae'n cadw i ben, dydy, mae'n just edrych ar Harrison, i'r skip bach na fanna, a wedyn ni o'r efo ffordd anghywir. Cool, fel cucumber, meddyn nhw, just cadw i ben, sydd i'r gornel. Gan i gweld, os dwi'n gweld y bawd i fyny eto, gan wyn? Na, dim tro yma, ond dwi'n siŵr ti mewn. Mae wrth i fodd. Ie. 1 ar 20 oed i hwn. Ia, dydy o Gaerdydd, gret gweld y clwbiau yma yn rhoi menthyg. Da ni'n gweld gymaint o hwyl mae'r chwaraewyr ifanc fan gael yn yr uwchgyngred. Ond jyst enw un i chdi Cabango, dych ar ei stori fo. 1 funud ar 10 gymroddi i'r ymwelwyr fynd ar y blaen yn yr hanner cyntaf. Mae wedi cymryd 7. Cwta 7 yn yr ail hanner. Nath y dyfarnwr ystyried Cirhoi hwnna. Hynny yw, ydyn nhw'n meddwl am funud, ydyn nhw'n trio ail chwarae'r peth yn ei meddwl, ac os oedd hi'n edrych fel cic o Smotin, ond nath hi gymryd i hamser yn do. Nath hi gymryd o le 2 eiliad do. Nath awsos dwytha, Bryn Malcolm Jones, cael ei wrth y cae. Mor sydyn oedd o'n i bocad cyn iddo fo ddisgyn, dwi'n meddwl. Ond oedd y penderfyniad, a dwi'n siŵr sa Bryn ysbyrnu eto, sa ella newid i penderfyniad, ne. Ond na ni weld, edrych ar y matab, chwaraewyr Seintiau Newydd, iawn. Dyna sy'n bwysig, wel. Edrych ar y matab, mae'n cael ei wrthyn gyda Marriott, wwan ta, beth sy'n digwydd? Ydyn nhw'n meddwl bod ti'n drosedd hyd not. Ond yr eiliad o neddau nath hi gymryd i, y Sero gymryd i wneud y penderfyniad, mae'n un feddal i ddweud y llia. O waint ydy'r Jones yn gwylio'r gêm ebyn wrth gwrs, cic o'r Smotin oen? Ie, cic o'r Smotin, o'n i'n teimlo. Mae wedi ffigio i fynd un ffordd, a mae'r amddiffynwr wedi mynd amdani. Felly dwi'n meddwl bod yna ddigon, a da chi'n sôn ogi am yr seibiant bach rhwng gwneud y penderfyniad, ond yn aml mae'r dyfarnwr yn siarad efo'r Llymanwr. A falle bod y Llymanwr mewn safle yn sbio ar draws y lein ac yn gallu gweld lein y Cwrt Cosby yn well na Cheryl Foster ei hun. Felly, ella bod jyst yr eiliad yna jyst i ddisgwyl am y llais, ia, cic o'r Smotin cyn i roed i'r penderfyniad cywir o'n i'n teimlo. Difyr, Sislevic, ar ei droed dde! Nawdech chi be? Mae Robles ar y postyn yn doedd, fel efo ni gyrraedd yn gynt o bosib. Mae'n un anodd oherwydd y pwer sy'n ar yr ergyd, ond y syniad ydy rhaid ti yn y postyn pella yma, ond ydym yn crymannu digon efo'r cywirdeb. Mae gen digon o'n ned yn pwer rannu, dydy. Ie. Oedd o'n gwybod bod ei werth hedeg mewn, oedd o beth i cyrraedd yn amser. Mae'n hanner llath,
So Sislevich hannar llall, dyma ni doci roi dyn yn iawn, mae'n just yn trewn i dyn, a wedyn cymryd yn edrych ar. Dim ond i gadarnhau gyda llawer, oedden ni'n sôn am y penderfyniad a ban gafodd Disney helo'r maes mor gynnar yn gêm fyw sgorio'r wythnos diwetha. Fe gafodd y penderfyniad yna Cardyn Coch i newid yn ystod yr wythnos. Fe wneithbwyd hynny yn swyddogol. Ond peth oedd, yr oedi na Cheryl cymryd yma'n hyn. A nath Bryn Malcolm Jones ddim wythnos diwetha. A mae o'n gwybod rwan wrth gwrs oherwydd y penderfyniad gath i wneud i droi hynna rownd yn cael wrsos. Wel, mae yna noson fawn o chwaraeon i ddod ar S4C Ffrainc yn erbyn Cymru ar y clwb rygbi rhyngwladol hanner wedi 7. Mae'r rhaglen yn dechrau ar ôl y newyddion ar gig gyntaf am 10 munud wedi 8. A wedwch chi be, yn syth ar gynffon y gêm fawr uchafbwyntiau cymal olaf ond 1 y Giro d'Italia am 5:20 wedi 10. Y cyfan ar S4C. Pêl-droed, rygbi, seiclo. Wel, mae'r rhyfedd. Oedd hwn yn edrych yn ddigwyddiad bach digon dinod. Na chi, mae'r benglin na. Mae'n mynd i fewn i gefno, i gwylod i gefno, mae'n un anifir. Ie. Mae hwnna thad dead leg os ti'n licio yn top. Top i gefno fyna. Ie. Mae'n droseddodd Greg Draper. O, mae'n barod i ddod ymlaen. Ond y cyfamser ma na gic i'w chymryd. Efo Leo Smith oddi ar y cae. Unwaith eto, yr amddiffynwyr canol ma i Hwlffordd yn chwarae'n dda. Mae Smith yn ôl ar y maes, os yna unrhyw amheuaeth am hynny. Dyna fo pêl da mewn! A wyddoch chi be pwysau yna eto. Jones yn ei chlirio hi. A mae Jones a Pemberton a Summerfield mae wedi chwarae'n dda. Mae nhw wedi. A Scotcher o'i blaen â nhw hefyd. Ond am bêl, Leo ddim yn gorfod David Beckham blynyddoedd maith yn ôl, just hanner llath yn crymannu mewn i'r postyn cyntaf yna. Golwr, ddim yn gwybod pa ddwrnod oedd hi. Mewn â hi eto. A mae yna gewri yn does yn gwisgo crysau glas. Pemberton y capten yn ddieithriad ddylanwadol yn y canol yna. Sydyn, nawr Robles! Summerfield gafodd y peniad. Och! A mae wedi clirio eto. Wel, a Summerfield yn cael gwaith gwirthio. Summerfield go iawn 2 waith. Summerfield 2 waith yn clirio'r bêl. Ond ti wedi sôn am y 3 cawr yn y cefn yn barod o. Ac maen nhw'n gwneud mor dda. Hwna basach dda, tu ôl ran ddiffyn Robles oedd yna. A da chi'n clywed y cero ar y drws yn dydach. Dyma y cyfle gwreiddiol. O hwnna hanner awr hir o'i blaen nhw. Robles gadael y bêl. Just, ti'n gwybod fe, mae'r gyffyrddiad cyntaf yn ofnadwy yma. Mae'n rhaid i cymryd hwnna i lawr. Clark eto. Chwilio am Smith. Astles. Sislevich. Faint o dim ydyn nhw'n amddiffyn, a maen nhw'n hapus wneud hynny, cofia. Dyn nhw ddim isio'r bylch yna tu ôl i'r amddiffyn. Y plan oedd y gêm i amddiffyn yn dim, na bod yn hapus i ildio'r meddwl. Cyffyrddiad sal gan Robles. A wedyn a Summerfield clirio i fanna, a fo sy'n penio hon, wel, clirio i fe'i droed y fanna hefyd. Yn y cyfamser, Boateng yn gadael y maes. Ac oedden ni'n sôn mae Mainc dibrofiad oedd gan y Seintiau. Mae yna eithriad amlwg wrth gwrs. Greg Draper ymlaen fel eilydd. Mae o di sgorio 7 o goliau yn barod y tymor yma. A mae yna hanner awr o'r gêm yn weddill iddo fo adael i farc. Mae di sgorio hat-trick mewn llai na hanner awr. Cyn heddiw. Ond fel arfer, dydw ddim ar ei holi o 2 gol i 1. Mae bob un tîm yn wahanol pan maen nhw'n ei holi. Ond nes i weld Aberystwyth yn holi na y Seintiau yn ei holi na Aberystwyth 2 gol i 1. A os oes dweud ti'n meddwl i chi dyn iawn.
sut maen nhw'n mynd i ymateb. Mae'n perfformiad un tempo gyda nhw heno, a ti byth yn gweld hynny gyda Seintiau Newydd. Ti'n cael cyffro, maen nhw'n eich ar ochr dy sedd, maen nhw'n eich ar ochr ddyndre. Mae hein wedi gwneud waith cartref nos un. Mae yn glod iddo fo, dydy, mae'n drefn yn does. A dim jyst trefn, mae'n disgobliedig ydyn nhw efo i cyfrifoldeb maen nhw'n cymryd i mewn i'r system. I'r system, maen nhw'n just yn ffocws ar hynna. A beth sy'n ganddyn nhw, mae gan nhw chwaraewyr sy'n chwarae'n dda yn y cefn, mae gan nhw chwaraewyr sy'n bod yn ddylanwadol yng nghanol y cae, ac yna fflach yn dod yn llinell flaen hefyd. Cyn bwysau'r gwych, ond gyda nhw chwaraewyr, fel ti'n dweud, yn ganol cae sy'n mynd i'r rhedeg efo'r bel. Os gyda chdi heini, byddwch chi symud y dîm i fyny y cae. Mae Hudson i weld yn fwy a mwy awyddus i ddod i chwarae'n ymosodol. Di honna ddim, mae wedi. Ac unwaith eto, gair bach yn ei chlist gafodd y dyfanwraig. Nath i oedi, nath i glywed, nath i chwythu. Edrych ar faint o gyflym ydy Syslevic o lle mae'n sefyll yn stond. Fel i gyd fod drosodd i fel. I'n mynd i ofyn. Os yna newid i fod yn yr heol? Wel, di o byth yn edrych yn hapus, ond mae wedi mynd amdani, dydy? Mae wedi, mae wedi dau flynn o'r rwan, mae Ebi ac mae Draper ar y cae. Ond mae o'n brifo fo, dwi'n siŵr, a'r clwb ers tymor dwytha. Tymor cyntaf yn nhw'n mynd yn wadlaf. Ers faint? Wel, 12-13 o flynydde. Sy'n rhyfeddol. Robles, hwnna'n... Oedd hi'n wyllt. Ydy o'n blin efo fo ei hun, ydy o'n blin efo'r dyfarnwr dwi'n efo Williams. Ia, mae'n cael carden felen. Yr ail felen i'r ymwelwyr. Saffer i fod yma, ond e? Ia, dyn garden melyn. Mae'n bendant yn drosedd, ond fod yn rwystredig am bod o hyd yn oed i ildio'r drosedd. Mae'n dall hynny, mi oedd hi'n drosedd. Gyda chi banc. Ia, jyst yr ymateb gyda garden melyn amdano, dwi'n meddwl, ffordd nath o wyllio. Hudson yn aros yn lle roed Draper ymlaen. Yna fwy fydd i anelu tuag ateb, mae'r golwr di aros ar ei linell! A mae honna di mynd mewn, a mi sonies i bod Hudson eisiau dod fwy mewn i hanner Hwlffordd o'r cae. Mae di bod yn fwy ac yn fwy ymosodol. Mi gafodd o gol llawer iawn rhy hawdd, mae'r rhaid deud, ond mae'r Seintiau yn gyfartal 2-1. Lle mae Turner, y golwr dwi'n sôn am. Pam ydi o ddim di cymryd cyfrifoldeb yma hyn, a di gweud i gynnar, mae yn y cwrt chwech, fel o Dai Davies yn dweud fi, mae'r cwrt chwech a'r cwrt cosbi fatha rar fi'n hun adra, medda fo. Sa neb can dod i mewn i rar. A sbia Turner gadael i fi trwy goes yn y diwedd, ond mi dylai fod yn cymryd cyfrifoldeb am y sefyllfa yn gweiddi. Fod o'n dod i Gymru ti, a sa'i am ddiffynwyr wrth i fod. Mi gyd i'n neud beth isio am y croesiad i fewn, a bod ti'n dod i fewn at y golwr. Hei, mae yn yr awyr ddigon hir iddo fo asesu hwnna a neidio efo'r momentum sy'n fo medru o llinell y gol na. Wel, Hudson oedd yn ymestyn i goes, ynddo? Fo blygodd mlaen. Y cwestiwn mawr ydy, oedd hi ar bedd off y cyffreddiad ola? Oedd hi ar goes estynedig Hudson neu oedd hi ar y capten? Syslevic. Ia. A gafodd bod mor drefnus yn amddiffynol. Mi fydd y gol yna'n siom i'r Hwlffordd. Ond... Mae'n gol amaturau ar lefel yma. Mae'n gol sa'r dyn yma yn gwybod rwan a edrych â ni eto. Mae'n rhaid fod jyst mynd a dol. Nawr, gan i weld. Ie. Pemberton. Oedd hi ar Pemberton ddoffi. Oedd o ddim yn gyfforddus nag oedd efo. Wel, oedd o'n disgwyl o golwr. Oedd y ramniffynwyr i gyd yn disgwyl cyfathrebu rhwng nhw. Ond pan da chi'n meddwl bod y golwr heb ddod, wedi mae'n taro'ch capten chi, wedi mae'n mynd drwy goesech golwr chi. Dim beth wedi pedal nhw lawr ar hyn o bryd. Wel na, ond eto, maen nhw dal yn y gêm yn fan hyn na. Oce, mae'n gêm cyfartal. Ond
ti eisiau aros mewn yna, ti'n mynd gwybod be mae nyrfa'n neud i bobl. Sut maen nhw'n wedi delio fo? Oce, da ni'n gwybod y Seintiau Newydd, maen nhw'n wedi ddal i ofyn y cwestiynau. Yna ddal ddolchan agorad i Hwlffordd wrth ymosod. 10 munud ar 20. Hwna'n dacl gydnerth iawn gan Astles. Wel, oedd Wilson ddim yn hapus o gwbl. Nawr te. Wff. Syth drwy Lewis. Wel, mae'n dacl llawn dydi, lle mae o'n gwybod mae'n mynd i ennill y bel, ond mae o'n taflu bwysau i gyd trwy goes arall, trwy'r chwaraewr. Dacl yn cael ei chydnabod fel dim byd mwy na hynny. Tacl gydnerth. Hudson. So, ni'n edrych ar Astles cyn y gêm yma. Mae'n gawl o ddyn. 26 oed oedd o. Ac oedd o'n chwarae i ril, dwi'n meddwl bod oedd o'n ddeuddag felly. Erwydd oedd gymaint o flynyddoedd yn ôl. A fi byr di llaw. Oedd Steve Evans o dan o'n i sleolwr y Seintiau yn sgrechian. Be gafodd o'r bêl. Hynny ddweud y cwyd mor sydet a hynny. Nawr te y bêl mewn unwaith eto. Oedd William Wilson. Sgoriwr gol gyntaf Hwlffordd, a mae o yn cynnig i hun drwy'r amser, yn dydi? Ti'n mynd i safon ei rhywbeth i'r clwb, mae hogyn lleol o Hwlffordd yn 19 oed wrth i fod, just caru pêl-droed. Ac yma, mae'n gwybod mae'n gyflymach am Marriott, ond beth sy'n digwydd, mae Marriott yn taflu fraich a drawso i neud siw bod o ddim yn cyrraedd y bêl. Ond mae Harrison digwyddi'n gynnar, mae wedi delio efo'r sefyllfa. Dycha, be mae Marriott yn neud? Yli Marriott. A mi'n jyst taflu fraich i mewn fo. Dwi dal y deis Harrison wedi cyrraedd i. O, Anthony Jones, mae yna dipyn di digwydd ers i glywed ganddo chi diwetha? Oes, mae yna dipyn ac yn amlwg y gol yn de. Yr Hwlffordd yn perfformio mor dda ac y siom o ildio gol mor lac. A dwi'n gwybod y gol geidwad sydd ar fai oherwydd da ni'n disgwyl gweld y gol geidwad yn dod allan fel ond i Pemberton, chwaraewr mor brofiadol, y capten, ddylia fos yn hwyro, mae nid cryfder y gol geidwad ydy dod allan am y croesiadau. Dwi'n meddwl bod rhaid iddo fo ddelio fo, a dwi'n meddwl bod o'n gweiddi ar y gol geidwad, ond mae'n siomedig ynddo fo'i hun hefyd. Diddorol, ie. Se'n ffordd well i daflu'r bai oedd ond chi'ch hunin na beio rhywun arall yn gyflym. Sislevic, creu y lle. Oedd fi bodd yn cael y cyfle ar gydios allan ar hwng dwy stôl fanna yn doedd, os na tair, oedd yn siŵr be i wneud. Gormod amser meddwl ganddo fo ar y bêl. Hyd yn oed i rywun fel Sislevic. Dyna ni mewn i chwarter ola'r gêm. Pwy fydde, nes i ddim, pwy fydde di darogan gêm mor gyfartal, cystal gêm mor gystadleuol o hon. Na, nes i ddim, ond nes i wylio y Seintiau Newydd yn Aberystwyth yn gollwng pwyntiau wythnos dwytha, ac oedden nhw fel perfformiad yma i ddeud y gwir, ac o'n ni'n sioc braidd, dim efo just perfformiad Aberystwyth, ond efo perfformiad y Seintiau Newydd. Di curo 7 gêm, dim diwldio i mi un. Ie. Fysa nhw'n gweld y 2 gêm yn efo'r Aberystwyth a Hwlffordd, neu fysa nhw'n cymryd 6 pwynt o ddiwr. Unwaith eto, ystod y gemeddiant yn debyg iawn i rei oedd ni ddangos yn yr hanner cyntaf. Ond goliad i bod y ddwy ffordd. Summerfield. A ydych chi dal i deimlo byddai ddim yn syndod gweld gol gan Hwlffordd, fwy na byddai'n syndod gweld gol gan y Seintiau Newydd. Wel, fel nes i ddweud hanner cyntaf, faint o weithiau mae wedi bod yn hawdd pan mae Hwlffordd wedi ymosod. Faint o hawdd ydy y bylcha maen nhw wedi ffendio. Y cic o'r smotir. Faint o hawdd ydy i Lewis redag efo'r bêl na. A gadwch chi fod yn onest, byddai'r Seintiau di meddwl Aberystwyth, Hwlffordd, 2 gêm, 6 pwynt. Wel, o'n i'n meddwl, mae'n lle peryg i fod pan ti'n gymryd pethau'n ganiataol yn y ben. A dwi'n meddwl, os dwi'n yn Aberystwyth, nath nhw ddim... Oedd y fainc union un peth heno, i ddeud y gwir. Ond am un chwaraewyr... Be fydde dweud, dim diffyg parch i fynd nhw, ond am un chwaraewyr oedd a'ch di nabod yna. Pas dda gan Jones yn de, a mae Wilson eto yn mynd i hyn! Ac am yr eildro yn y gêm yma, mae'r Seintiau wedi cael ei hachub gan ei golwr a'i hysbrydoliaeth.
Mae fedri ddod i wneud mwy Wilson yma ni. Mae yn licio cael y bel, yn derbyn y bel i fewn. Efo siap i gorff yn gwynebu gol Seintiau Newydd. Wedyn mae Gryndad yn dod i fewn. Mae'n rhedeg yma, mae'n mynd i symud y bel o llinell syth, lle mae'n mynd i symud y bel i un ochr. Mae'n gwybod wedi mae'r golwr yn gorau symud efo fo, felly mae'n mynd am y gornel bell yna. Mae Harrison yn dallan yr ergyd a wneud yr arbediad. Scotcher ar gic. Hudson oedd yn ei chlirio hi. Scotcher yn ôl i mewn. Hudson yn ei chlirio hi eto. Y capten yn ceisio geid yn iawn am ei gamgymeriad. Pemberton oedd hwnnw. Oedd i feddwl lle oedd Hwlffordd tymor dwytha. Sut maen nhw'n chwarae yn ebyn y Seintiau heddiw. Gymaint o le ar brydiau gan y chwaraewyr yn y crysau glas. Ebi, da fi sôn digon amdano fo na ddo safbwynt y Seintiau. Sislevic, na mae Draper yn galw amdani. Sislevic, chwilio am Draper. Draper yn disgyn. Yn edrych yn obeithiol. So Mae llawer o dima wedi dod i'r Seintiau Newydd dros y blynyddoedd, lle maen nhw wedi dweud, o gryn ni'n fynd i golli heddiw. Ond dwi'n bod tro licio'r agwedd yna. Oherwydd be mae'r Hwlffordd wedi dweud, be bynnag da ni'n cael allan o'n heddiw di bonus. Mae eich geisio nhw wedi aros yn yr Gymraeg, so'n cwestiwn yma ni tymor hyn, ni tymor gyntaf nôl, ond maen nhw wedi chwarae mor dda. Sislevic a Draper. Mae Smith sydd wedi bod yn dywelach yn yr ail hanner yma, di symud i fyny. Sislevic, sbiwch fe mae o'n symud o gwmpas y cae. Mae'n mynd i hyn! A tro Turner oedd i arbed. Ie, mae'n rhaid i ganmol Turner tro yna. Ond eto, Sislevic, mae draed o mor gyflym, mae'n mynd i addasu y symud i draed. Ydy beth mae'n neud, mae'n wiglo'r hips na unwaith eto. Mae'n heibio i dyn, a cael yr edgyd i fewn. Just... Sa'ch ti'n mynd i dwnsio fel anig sa'ch wrth y bod? Wel, sa'n braf cael mynd i rywle i wiglo'n hips, Malcolm. Be dda y dyddiad, ac sa'ch chi'n gweld fi yn wiglo'n hips, sa'ch chi'n falch bod na doriad byr. Sa'ch chi'n diolch i Brif Weinidog Cymru. Coeliwch i fi. Bron iawn a bod yn beniad bach deallus yng nghanol cae gan Shepherd. Dwi wedi hoffi Shepherd, dwi wedi hoffi Wilson fwy na dim. Dwi wedi gweld cyffuriadau gan Williams hefyd. Do, ac edrych ydi ar y swydd distaw effeithiol Scotcher reit o fan rhan ddiffyn. Just yn sbwylar di o'na, sbwylio unrhyw fath o rhythm gan y tîm cartra. Smith. Sal gan Leo Smith fanna. Da iawn gan Lewis. Tafliad, dim mwy na hynny. Da ni wastad yn edmygu ryw ysbaid bach felly mewn gêm. Eiliad. Dwi'n cofio, oedd o'n Met Caerdydd yn ôl, a da ni'n meddwl oedd o quite fyny'r lefel yma, ond oedd o angen challenge. Felly ath o Met Caerdydd, a wedyn nath o gael ymlaen efo'i bêl-droed. Mae wedi bod yn un o ddau glwbiau'r syni, cael bach o brofiad ar rwan. Mae'n edrych yn chwaraewr. Rai fi gyfeddau, dwi wedi cael ymhlesion arw gan Hwlffordd rhyw. O dechrau tymor, oedd nhw'n rhoi bach yn araf, o gyda nhw'n colli gema. Ond rwan, mae nhw'n rili mynegu i dawn a gosod i stamp ar y gyngred. Ardderchog gan Smith, chwilio am Draper. Wel, nath o botbeth i hun fanna sa'r bast i fynd drwodd at Draper, fysa Smith yn cael ei ganmol i'r cymylau fanna. Hudson. A mae rai cofio, mae werth atgoffa'n hynny, mae Harrison wedi gwneud 2 arbediad campus i gadw Seintiau mewn gêm gyfartal ar hyn o bryd. Harrington. Clark. Ebi. O, nawr te. Dyna'r math o gigiau mae'r Seintiau'n gallu hennill. Ac, ie, cyfle'r had yn cael ei roi fan hyn. Mae'n just baglu fod ydi. Mae'n just sarthiad i sowdlo mwyn ydi'n byd. Oedd hi'n angan. Oedd o'n mynd y cwrs Cosby eto, ond oedd o'n rhedag am y cwrs Cosby.
just neud siŵr rhag ofn oedd o'n mynd i adael un erbyn un efo'r amddiffyn nhw'r dwytha. So wedi giro fo, illa sef i fewn ar y gol, felly nad oedd Dani lawr. Ie, Summerfield, o'ch chi'n gallu gweld bod o'n flin efo fo i hun a mildio honna. Ac unwaith eto, Marriott. Chwarter awr o'r gêm yn weddill. Os ydych chi eisiau rhywun i gymryd y gic o'r safle yma, Marriott fydde hwnne. Mae'r golwg. Golwg, aros ar un unell yn mae'r amddiffynwyr yn clirio ac mae'n y gyfle i Watts ddod â hi. Ti'n gweld, i dod o TJ rhywbeth yma nad o, gwendid y golwg ydy peidio dod allan am croesiadau, a dydy ddim wedi dod am un un yno. Ac oedd Marriott yn gwybod hynny'n doedd. A dyna pan maen nhw'n neud hynna rwan, yn yr ail hanner yma mwy. Dyna nath nhw'n hanner cyntaf o cicio Gorneli, ond yn yr ail hanner, bod Cigrydd, neith o ddim dod am groesiad, a mi dyla'r capten wedi gwybod felly dyla i benio'r cyntaf na i ffwrdd. Hudson, Leo Smith. O, mae hwnna'n bas hyfryd ar Robles! Oedd o'n cam sefyll. Ond, am bas, am rediad, ond oedd ddim mynd rhy gynnar. Oedd a just rhyw chwink bach rhy gynnar, ond dyna oedd y cam sefyll yna yn yr cyntaf yna Hwlffordd sgorio, a ti'n edrych ar Robles. A oedd o anna'n mynd rhy gynnar. Dwi'n gwybod mae o'n gorfod dod o ochr dall yr amddiffynwyr i gael hyn i fewn yna. Ond oedd o anna'n mynd mor gyflym. I fod yn deg, oedd o golwr allan. Do, oedd o'n gwybod na gwaith. Oedd o ddim yn gwybod na oedd o'n cam sefyll. Wel, mae yna bêl-droed yn cael ei chwarae yn ystod y cyfnod clo yma. Ac os ydych chi'n mwynhau Hwlffordd, fel mae Malcolm a fi a Gowain a Dylan yn gwneud heddiw, wel, disadwn nesaf sgorio Hwlffordd yn erbyn y Bala. Yn fyw ar Esbyrec am 5 o'r gloch. Ac Hwlffordd i cyrra'r Bala yn barod y tymor yma. Dwi'n meddwl bod wedi disgwyl i chwarae nhw cweith mor sydyn eto. Ond i'ch atgoffa chi beth sydd wedi digwydd ydy bod 4 tîm wedi gyhoeddi i bod nhw yn mynd i ddal i chwarae yn ystod y cyfnod clo yma. Ac Kieran Lewis, dwi'n meddwl, sy'n gadael y maes os mae fod dio. Wel, mae'n heiddi ganmol am ei berfformiad. Dim jyst gwaith calad, ond gwaith clefar. Fe wedi trefnu y chwaraewyr o'i gwmpas yn ganol y caen a heno. Mae wedi gwneud yn ardderchog fel mae mwyafrif y tîm. Dych chi byth gofyn erioed y dyn yma efo'i ymroddiad beth bynnag. Jack Britton, chwaraewr ganol cae. Bachgen ifanc arall. Ti'n gwybod fe, Nick, hefyd, jyst yn adeiladu'r gêm na wrth nesau pyn bach. Ar ôl y Bala colli Hwlffordd gartra, mae nhw wedi bod ar ydau'r campus yn cyrraedd bob gêm ys hynny. Cyfle i dalu'r pris yn ôl, cyfle annisgwyl o gynnar yn y byd yma, sy'n cynnig un peth annisgwyl ar ôl y llall i ni. Ac un peth annisgwyl dy'r sgôr fel mae hi ar hyn o bryd. A rhyw 12 munud i'w chwarae. Ysbiwch ar y Seintiau, sa chi'n meddwl mae dim ond rhyw 3 munud sy'n fynd. Maen nhw'n cymryd popeth yn gyflym. Wel, fel arfer, yn ystod tymor, y tîm sy'n cymryd rhan fwyaf pwyntiau wrth i gilydd, Ceicona, Bala a Seintiau ydi o. Dyn nhw'n disgwyl colli pwyntiau yn ebyn Aberystwyth a Hwlffordd. Na. Bydd Bala a Ceicona yn hapus iawn. Nid nid i gywilio'r gêm yma, ond y wel byd y sgôr. Ac bwlch, de. Mae 3 pwynt yn edrych lot gwella 5 pwynt ar y blaen, dydy. A 5 pwynt fyddai yn glir. Tasa nhw'n cael ei buddigoliaeth yn erbyn Hwlffordd. Mae'n amser i wneud wrth gwrs bod na pan mae'n Seintiau sy'n wrthi. Wel, Astlins, dwi'n mynd i'r holl ffordd, yndi? Sgorio ddo yn ddiweddar yn y Bala pan gath y gêm i ohirio oherwydd y llifoliadau. Ond ti'n gwybod be, am gol nath y sgorio noson yna ac nath o'n neud hon yn bwrpasol hefyd. Oedd hi'n mynd mewn? Oedd ta, di reid i'n gornel. A mae Turner yn gorfod mynd ar draws i wneud yr arbediad. A mae'n ymestyn i gorff, dydy, i gael ei law cryf i honna. Ie, oedd o
i weld yn syni bod y tir yn agor o'i flaen o fatha'r môr coch, ond mi ath o dal i fynd, ac yn y diwedd, oedd hi'n ergyd dda. Oedd tad, oedd hi'n syth yn y gornel. Isa. Oedd y siampl i ambell un o'i gwmpas o. Wel, 10 munud yn weddill, de, a mae Hwlffordd wedi gicio i rŵa, mae nhw'n panic am i bach. Mater o ddal o ganolbwyntio. Jones. I fod yn deg a fo. Oedd ddim yn disgwyl hon yn athan dda i gicio i'r tir perig wedyn, oedd neb arall wedi ymateb. A mae yna gamgymeriadau wedi britho perfformiad y Seintiau Newydd yn y sydyn. Mae Sislevich wedi cael ei ryddhau gan Leo Smith. Gwych eto gan amddiffyn Hwlffordd. Darllen y perig, de. Ymwybodol. Mae eisiau cymorth, mae eisiau help bach safle gwarchodol yn gampus i ddechrau, wedyn gweld y cyfle i neidio o flaen Sislevich i gael y bel. Ac i chwaraewr o'i safonau uchel o, fydd o'n berniadu hi, fydd o'n flin efo hun am y gol sydd wedi dod â Seintiau nôl i'r gêm. Bod o'n anlwcus, ond oedd yna rhywbeth y galle bod i gwneud ynglyn â'r peth efo'i holl brofiad. Bron y cam dealltwriaeth eto fanna. Nath o weiddi, nes i glwad o, ond oedd o'n hwyr yn gweiddi, ac oedd nhw ddim yn disgwyl o ddod allan. Y cwsiad gan Ben Clark. Rwan ta, mae'n gweiddi. Ar eiliad dwytha mae Pemberton yn glwad o. Deina foed, ydy o Malcolm? Deina foed i'r golwr, ia. Ei, mae di wneud yna ddau o'r bentiadau da. Just, mae eisiau byd mwy o hyder yn ei hun. Mwy ffyddlon i adewr, i wybod i ddod allan mwy i nôl y cwsiadau yma. Ac ar fenthyg o Leeds, i roi bedigri llawn iddo bachgen o Bartywyn. Leeds yn neud ar deffog o dan. Yn Aston Villa ni drwy. Oedd hwnna ddim ar gwpons llawer o bobl. Na gwaith. Ac os ydych chi'n gallu dweud peth am hon? Pwy hel. No, te mae Malcolm ag Owen Tudur Jones yn cyffroi. Mae Owen Tudur Jones yn mynd heibio i Dylan Ebenezer. Ond... Nath Owen Tudur Jones trio reoli o'na, iawn. Nath i bwmsio dan i droed o. Ac mae i'r rhoi'r bel dan i siwmper. Clo cyntaf i oed bod gymryd y match ball efo fo. Ei, Mali Sion sgorio gret yn gofod yma. I Unmanes yn ebyn Hibs. Nath o yr i'r gol i fi, am gol i fi, 30 llath, sut i gornel ucha. Yn y 10 munud ola. Dwi'n siŵr John eisiau dweud mwy amdani. Wel, byddech chi'n deud y bydd yn ergyd greulon i Hwlffordd golli hon yn y munudau sydd yn weddill. Nhw di'r tîm sydd fel arfer yn sgorio'r goliau hwyr. Da chi'n teimlo bod yna fwy o waith am y ddiffyn i wneud ganddyn nhw. A maen nhw wedi wneud o yn lew. A Jones yn ôl yn cynorthwyo. Yna braidd yn llac. A mae Leo Smith ac Sislevich yn gweithio'n dda fe'i gilydd. Maen nhw'n bartneriaeth sy'n creu un ymosodiad ar ôl y llall yn yr ail hanner Mariet. Sislevich, aros amdani. Am bel. Am reoli popeth yn gywir fanna. Ond ddim wedi bod yn ddigon cywir, digon aml. Dyna fydd yr ysgol i deimlo. A maen nhw igon hapus i ildio'r meddiant. Os dyn nhw'n disgobliedig tu ôl i'r bel, maen nhw igon hapus. Mae'n y ddau eilydd y paratoi ydy'r maes i'r Seintiau Newydd. Un di y profiadol Simon Spender, y llall y di brofiad Rhys. A Lewis Rhys yn 19 oed. Ie. Yna chi groniclo athroniaeth y Seintiau. Digon o brofiad ond yn trio i gymysgio efo'r bechgyn ifig. Nawr te, Leo Smith. Digon o le ganddo fo. Mae'n edrych, mae'n tanio. Mae'r capten. Mae'n fod mor flin efo'r ail gol na. Ja, ni wedi glwad am y wal goch dros y blynyddoedd do. Mae'n rhywun wal las efo hyn. Smith eto. A mae o yn pwyso ac yn pwyso.
lot o weithiau da ni'n gweld Draper yn sgorio hynna, jyst gael blaen i droed i mewn i'r gornel. Clark. A mynd â bwyso. Di gyfaddawd nawr o does, a golwr wedi gwneud na'r ferchog fel na i fod yn deg. Ebi a fo mynd am yr un bel, a mae'r rhai deud. Roth o golwr yn dda. Hei. Mae'n y gyflu mynd allan i Ebi. A dewr. Hynny yw, pan da chi'n gweld Ebi, llyr-goes yn dod tuag ata chi. Un peth oedd ar ei feddwl o, bod yna gynta, a mi oedd o. Wel, o'na un ffordd arall sef wedi mynd i wneud yr arbediad yna. Oherwydd sa Ebi wedi cyrraedd yna gynta, mae'n gor'o ymroi i'r arbediad. Mae'n gor'o ymroi. Edrycha, mae Ebi'n cyrraedd i gynta, ond mae o allan. A mae'n gwybod, sef wedi mynd i cael ei frifo go iawn yma yna. Ond dydy o ddim. Mae allan, mae'n gyflym o dewr, a mae'n neud yr arbediad. Neith hwnna ddim brifo o gwbl. O le os ti'n bel na ddim yn mynd i mewn i rwyd. Ebi yn gadael y maes, a Lewis Rhys yn dod blaen yn ei lefo. A mae Simon Spender wedi dod blaen i gymryd lle Ryan Harrington. Ond mae'r cyffro yn mynd o un pen y cae i'r llall. Dau dîm yn mynd amdani. Williams di hwn. I pwy mae hwnna'n mynd i ddisgyn cyfle i'r Seintiau chlirio hi. Ac dwi'n gwybod bod Malcolm yn dechrau meddwl am seren y gêm. Os di'n aros fel hyn, os na 11 boteli. Champagne i rogia. Ydy wedi gadael i droed yna go iawn ta. Yli mae Shepard yn deitha fo, yli nes i'n twtio na chdi na ni weld am hyn. Ti'n fe, yn hanner cyntaf gath Wilson am syrthio i'r llawr yn y Cwrt Cosby, gath y gadi melyn. Mae Hudson yn rheiddi fo fanna. Sislevic. Clark. O Jones. A mae o wedi gwneud gwaith da nôl yn cynorthwyo ar amddiffyn. Mae'n gefne at y mir gan Hwlffordd nawr. Wel, mae'n eich da ni sôn am touch tight yn y gêm bel droed o faint o agos ti'n gorfod bod i barcio dy dyn i wneud siŵr pan nhw ddim yn sgorio. Mae'n gymaint o symudiadau, ond rwan efo tafliadau, cicia gosod, mae rhaid chdi ddeitha chdi dyn fi ddim yn sgorio. Wel, yn gadael y maes, mae y Wilson sgoriwr gol gynta'r gêm ac mae hwn wedi cael gêm dda. Mae o co iawn rwan, 19 oed, hogyn ball lleol yn Hwlffordd, yli'r gol i ddechrau. Ath yna hyder iddo fo, ond gymaint o ddylanwad efo'i rediadau, ond wrth y bel, be mae wedi gwneud ar y bel, penderfyniadau cywir. Leo Smith, mewn â hi, unwaith eto Hudson gafodd i ben i fi. Da ni'n gwybod pod y dyn yma'n berig dydan ar cicia'r hyd, edrych a, ti'n gwybod be, mae'n ambeniad hyd. Mae'n gwybod o ryw ddau eiliad bod o'n mynd i gyrraedd o'na gyntaf. Mae'n mynd i gyda chi amser wedyn i reit i lle ti isio. Oedd o'n ysgwyd i ben mewn siom cyn i'r beld ar y ddeiar. Mae hwnna'n fethiant. Mae fe sgoriodd yn ei gêm gyntaf fel sy Seintiau Newydd yn erbyn y bala. A mae un peth yn sicr, mae tîm rheoli Hwlffordd yn mynd i fod yn edrych yn ofalus iawn i weld faint o amser ychwanegol sydd. Jones. Di'r pwynt ddim yn ddigon i'r Seintiau. Da chi'n gweld hynny yn y bris sy'n ei chwarae nhw nawr. Cadw i pennau ac yn gweld y cyfle i greu ymosodiad arall. Watts. Yn y funud ola o'r 90. Y math o sgôr sy'n mynd i achosi codi eiliau. A Hudson eto. O Jones. Oedd hwnna'n brosed. Gymryd i sydyn, y bynnag. A mae gan Rhys yr eilydd ifanc.
Dwi fel ond y draed yma'n hyn, pan ti di blido. Di'n bod bod nhw'n mynd i gymryd pethau'n sydyn. A mae Hudson, wel mae o wedi gwasgu a gwasgu dydi Sislevic. Ond oedd yn gallu curo Watts, a wedi curo Watts rhy hawdd yn rhy aml, oedd y Scotcher yno yn gwneud fel sonio chi, mae Cymru wedi tacluso'n dda, dydi. Sbwylar o flaen am ddiffyn a just gwarchod wneud siŵr. Maen nhw ddim yn dod trwy'r canol. Ie, 2 munud, mae yna gymeradwyo o fain Hwlffordd. Maen nhw'n gwybod, da ni'n feistri ar y goliau hwyr. Smith. Leo Smith. Mynd i hun, a mae'r gol wedi gollwng ni! Mae wedi gollwng ni! A tro yma sa ddim amheuaeth. Pwy sydd wedi cael y gol? Blaine Hudson yn yr amser ychwanegol am siom i Hwlffordd. Dyfal barhad a phrofiad y Seintiau Newydd ac yn greulon. Mae'r rhaid i bod nhw wedi sgorio y gol sy'n ennill y gêm. Wel, dwi'n eisiau edrych ar ni. Dwi ddim eisiau edrych ar ni. Mae Leo wneud be mae o'n gorfod wneud. Yn crymannu'r postyn pella. Dydy ddim yr ergyd mwyaf pwerus yn y byd na di. A mae gogeidwad ifanc Turner newydd wneud 2 arbediad da yn y munudau dwytha yma. Ac mae e'n neud camgymeriad. A bod tro mae golwr yn neud camgymeriad, ti'n gwybod fel arfer, maen nhw'n ildio gol. Chwarae teg, Hudson yn dilyn i mewn, neb arall. Ac faint o weithiau, da ni wedi weld o'n y Cwrt Cosby yn bygwdd praw yma. Y cradur bach. Mae'r ystym y wedd yn tanlinellu'r siom. Fel oeddech chi'n sôn, Malcolm, mae rhaid fo roi hynny tu ôl iddo fo. 19 oed neu beidio, dyna bel droed i chi. Mae'n arbediad arall yn dod wan, felly mae'n efo feddwl am y cyfle arall ella geitho, ond da ni wedi edrych allan amser. Mae'r oriawr di curo ni, dwi'n meddwl, ond ti'n edrych ar. A dwi'n teimlo mor drist iddo fo, trist i'r chwaraewyr i gyd, efo'i perfformiad a swydd maen nhw wedi rhoi i mewn, yma'n hyn. Maen nhw yn werth rhywbeth allan o'r gêm. Wel, a Summerfield wedi cael gêm dda. A mae Marcus Griffiths brofiadol cyn chwaraewr Pen y Bont yn dod mlaen. Ond mewn gêm llawn digwyddiadau. Testunau trafod o'r dechrau tan y diwedd. Wel, fysa chi'n mynd syni, tas yna gol yn dod i Mark Jones nawr. Dyna'r math o gêm mae wedi bod. Mark Jones yn benderfynol yn mynd. A mae Sislevic am ddod â hi, a mae gan hwn y profiad i wneud yn siŵr bod ei dim ond cadw'r meddiant. Mae'n chwipio, yn chwilio am Rhys. Oedd hwnna'n bel braidd yn uchelgeisiol o ystyried lle ydyn ni'n y gêm. So chi'n disgwyl i Sislevic gadw'r meddiant, bod yn fwy gofalus o'r meddiant. Ser yn y gêm, Malcolm Allen? Wel, o'r tystiolaeth beth da ni wedi weld heddiw, 19 oed, hogyn lleol yn Hwlffordd. Fy hwn yn mynd lawr o'r M4 na a chwilio am glwb proffesiynol. Ar ôl beth da ni wedi weld, dylanwad mawr ar y gêm ac i brofi pwynt yn erbyn un o'r tîmau gorau a cryfa yn yr uwch gyngor yma yng Nghymru. Gwych gan y fo. Jack Wilson ar y fainc yn ddistaw bach a gweld i dîm esbyn wedi gadael y cae mynd i golli. Wel, mae wedi bod yn gêm gampus. Byddai gêm gyfartal wedi bod yn adlewyrchiad tecach yn byddai. Fysa. Ti'n mynd licio pan mae gêm cael i diseidio efo camgymeriad fel yna. A da chi'n misio'r camgymeriad yn dod gan fachgen ifanc 19 oed. Mae wedi cael cyfnodau sigledig, ond oedd 2 arbediad. A dybed, os na un ffroiad bach arall i ddod. Griffiths di'r eilydd. Ie. Sgrechian am gic. Smith yn cael cic ola'r gêm. Ie, maen nhw'n heiddi ysgwyd llaw. Mae wedi bod yn gêm gampus. 5 o goliau, ond yn y diwedd, amddiffynwr ddoth i'r adwy a mi fydd y bachgen ifanc yma yn dysgu gwers galed. Mae pêl-droed yn gallu bod yn gêm greulon. Di ddim di bod yn fwy creulon nag y mae di bod yma heno. Y sgôr derfynol, y Seintiau Newydd 3, Hwlffordd 2. Diolch yn fawr iawn i Nick
a Malcolm, y Seintiau wedi cipio'r triffwynt y gol hwyr na'n ei gymaint o waniaeth. Drychwch ar y bwlch, arwyddocaol yn barod. Cwarter ffordd drwy tymor, 5 pwynt i'r bwlch ar y brig. A Hwlffordd yn aros yn y fan ar lle, ambell i ystrydeb yn y byd pêl-droed. Gryfa Nick Barry wedi cnoi'r gêm yn berffaith fyna. Owain Tudur-Jones, mae'n gêm greulon. Mae'n gêm greulon dros ben, Dylan. Mi oedd yr Hwlffordd y perfformiad gorau dwi wedi weld gan unrhyw glwb tymor yma. Efallai bod yna bod yn amharchus i Aberystwyth, gipiodd bwynt yn erbyn Aberystwyth, ond o'n i'n yn y gêm yna, Dylan. Wel, eisiau mo honni, felly o'n i mor hapus o weld yr Hwlffordd, nid jyst yn hapus yn dod yma a roi dynion tol y bel, mynd amdani, nid jyst bod yn hapus efo pwynt, mynd am y triffwynt, a mae'n bechod bod yna gangymeriadau mawr wedi cosbi nhw yn y diwedd. Ni'n mynd i gael ymateb yn syth, achos mae rheolwr y Seintiau Newydd gyda Nicky John. Well, Scott, how do you sum up that one? 3 points are welcome, but what about the performance that secured them? Wasn't too impressed, got to be honest. Weren't at our best, off the pace, but character to come from behind and do it again and then get the win at the end, you know. I think probably last season we'd have probably drawn that or lost it, but this season there's a different mentality in the dressing room, in the squad, so very pleased to get the 3 points. We said it last week, we'll say it again this evening. It's not very often that we see you go behind and have to claw your way back. Yeah. What do you put that down to? First 7 games, obviously there's not really too much concern. But today, half time, they've had 2 chances, they've scored, and they've had 1 disallowed. So, yes, I understand that we're open, we're expansive, and other teams play on the counter against us, but yeah, we've got to be better. We've got to be better in 1v1 situations. We've got to be better at really strangling the game. And at times there, they had my heart in my mouth there because, we could have snuck another one. But credit to Hwlffordd West today. They've been brilliant, energetic. Going around, man marking us and really, really pressing us. But we've got to be better. Is there an element at all where you feel that perhaps between last week and this, you would have expected 6 rather than the 4 points? Yeah, of course, but and again, credit to Aber last week because they did exactly the same thing as what Hwlffordd West did today. So look for every opportunity to either bank up against us, go man for man, which is respect to us, really. They're paying respect to us to, they know we're a good footballing side. We like to keep the ball, we like to create chances. So teams aren't going to let us run all over them, are they? And like I say again, credit to Hwlffordd West for having the right go tonight. Diolch, Scott, you can breathe now. Yeah. Ac ymlacio Scott Trysgo. Dewch chi'n edrych ar y golau yn yr ail hanner na, yn enwedig a Owain Hwlffordd yn mynd ar y blaen eto o gicwr smotyn fan hyn. Ie, na, pyn bach o syndod yn doedd ar ddechrau'r ail hanner, meddwl, fysyn nhw'n eistedd nôl, na ddim o gwbl, ac dyn yma wedi cael gêm mor dda yn ganol cae ac yn ffrigio fynd un ffordd, ac Astl's just yn hongen i goes. Doedd ddim yn drosedd enfawr, diolch yn trio gwneud, ond mi oedd yn gicwr smotyn a Danny Williams, nathon ni weld elfen wahanol i'w gêm o heno. Ddim yn cael chwarae yn ymosod, gan fod Mark Jones wedi dod i fewn, felly gweithio'n galed ar yr asgell, nath o swydd dda ac yn heiddi gol. A'r 2 gol gan y Seintiau wedyn ni, hyn lle o ran Hwlffordd. Hefyd, sylwad y Scott Trysgo fyna, bydden nhw ddim di ennill hon tymor diwetha? Ie, dwi'n yn siŵr. Dwi'n gwybod bod nhw ar frig y tabl, maen nhw'n sgorio lot o goliau. Dwi'n meddwl bod y Seintiau ar hyn o bryd cystal ag oedden nhw, tymor dwytha neu'r tymor cyn. Mae'r gol yma, dwi'n gwybod mae'r gol geidwad ar fai. Ddylia bod y gol geidwad yn dod allan ac yn rhoi dwrn ar y bel neu yn cael ei ddwy law ar y bel yn y sefyllfa yna. Ond dwi'n meddwl honna ag y gol fuddigol, mae yna bwysau ar amddiffynwyr i helpu gol geidwad ifanc hefyd, a dwi'n meddwl bod wedi cael digon o gymorth. Ie, ac yn cael y teimlad, bydd y llawer yn cwyno, bydd nhw'n siomedig yn y stafell newid, ond bydd angen braich o gwmpas y gol geidwad yn hytrach na cwyno, yn enwedig ar ôl y gol hwyr ola yma. Ac o'n i'n sbio tu ôl ar ddiwedd y gêm, do'n am llawer o chwaraewr yn mynd at y gol geidwad ifanc, felly mae'n mynd i fod yn daith hir, unig i bob un o'r chwaraewyr yma ac yn sicr i'r gol geidwad. Ond, welcome to a man's world. Dwi'n gwybod pwy sy'n deud hynna, ond maen nhw'n deud o beth tebyg yn dydi. Ond mae rhaid iddo fod i arfer rwan. Os mae o'n mynd i fod yn gol geidwad ar unrhyw lefel, y lefel yma, lefel uwch, lefel is, mae rhaid iddo fo just sylweddoli ac penderfynu sut dwi'n dod dros cangymeriadau. A ni'n clywed am chwaraewyr ifanc yn dod allan i'r gyngor yma i ddysgu sut i chwarae gêm y dynion fel maen nhw'n gweud Danny Williams. Mae fe ar fenthyg o Leeds hefyd. Chod, fel hyn chi'n dysgu? Yndi, ond mae'n gallu bod yn wahanol. Mae Danny Williams yn enghraifft o'r system newydd, academies efo tîmau dan 20, felly mae o'n 21. Fel arfer, 15 mlynedd o, sef wedi cael ei rhyddhau gan Gaerdydd. Mae'n cael cyfle ychwanegol, a mae o bron iawn yn ddyn.
Ond pan ti'n colgeidwad a ti'n 18 oed, a ti'n dod i fyny'n erbyn dynion sydd yn rhoi dy bel ar dy bendi drwy'r amser, mae'n anodd. Ond, os mae eisiau chwarae ar y lefel yma, mae rhaid iddo fo ddysgu yn sydyn iawn. Os ie, gêm greulon dros ben. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Wel, ni wedi mwynhau y gêm. Un gêm yn unig yn uwch Cyngor Cymru, yn oedd hi'n dipyn o gêm hefyd. Byddwn ni'n ôl yn ystod yr wythnos. Pob lwc i dîm Merched Cymru. Nos Fawrth yn erbyn Norwy. Gêm fawr iddyn nhw. Lot fawr o ymateb i honna. Nos Fercher ar mwy o sgorio. Newyddion sy'n nesaf ar S4C. Wedyn, mae rygbi rhyngwladol yn ôl. Mwynhewch. Welwn ni chi cyn fwy hir. Tara.